Semtil a pat, nu le pa janggop nahi. Guikhao bangin lungsetnan hin lhungin. Kitahna bulhingin ahung lhung kit ta. Lungtup molso din pa anga nading lhon ta. Pathen janggop hihen, tunia kichen nahi. Houbung lungkim hen, phatthei kim chang lhon o, mangbei khut jem bangin, lungset mangbei hihen, pa anga kitepna thucheng lhon, lungsunga cham jing hen. Christian insung, nung Pathen chenna insung, sin dia kitepna lhon gasutei din. Pathen hatna songin maicham sem jing lhonin, malam hinkho a Pathen in umpi lhon o. Pathen janggop hihen, tunia kichen nahi. Houbung lungkim hen, phatthei kim chang lhon o, mangbei khut jem bangin, lungset mangbei hihen, pa anga kitepna thucheng lhon, lungsunga cham jing hen. Pathen janggop hihen, tunia kichen nahi. Houbung lungkim hen, phatthei kim chang lhon o, mangbei khut jem bangin, lungset mangbei hihen, pa anga kitepna thucheng lhon, lungsunga cham jing hen. Pa anga kitepna thucheng lhon, lungsunga cham jing hen. Tuhin, kin thempupan, mounu le anungjui ho hall sunga, houin sunga puilutna in neipeh taleu kipa um inte, amaho eikou tauve. Tu mipi bonchauvin tuni sehna tou kit taleu kipa um inte. Ka kipah e Pakai, tunin nang sehna na nang kilong tah nei chan uva. Ka chenna vannoi leiset thu, thusoh ho kija a ina. Boina tamtah leiset thina mana atoh jing lai a. Keiho Molinphai houbung khosung veng sunga hitabang kinu loupi tah kaman thei jeh uvin nang jal a hitabang nikho pha le phat hoi damna toh neipe uva tuna phat bu toh pan thei tah le nangma lungsetna kalan hale tuni sangtah kathangvah e. Program kibol nungjuiya Pakai mipi ahung khom ahilou kin thei bu ding ho, conduct ding ho, mipi vaihom kaboncha kakinsung uva boina hahsatna umlou kipah tah a kaphat ho jouse, kaphat ho jouse keiho nakhut thiang kihom napanpina ihatun Pakai Jesu min in kathum ahi. Amen. Mounu nungjui ho le insung mite, ilah uva ja um a le hung dinpi leu kipa um inte. Eina topi kit uvo, kipa um e. Abana, Monglenphai House Pu Lenboi Singson, hung mai le hung dinpi leu kipa um inte. Monglenphai House pu. Hung lhung jep lou lai hin tin. Abana, kin thempu Pastor Seikam Singson, ama le hung dinpi leu kipa um inte. Kipa um e. Tun, tua hi program a lut jing diu ahin. Maicham semna. Moulang nu le pan eini pe diu ahin, amani phat kha pe ti ve maicham semna. Recommendation simdohna, Pa Lalzalen Houbung Secretary ahin, hiche recommendation hi, laiya sim kong kating langau kasim ding jeh in, kei katouna, kadalhah ding hinte. Thadou Baptist Association India, TBAI, Monglenphai Central Church, Churachandpur, Manipur, 795128. Recommendation, date 23, lha 1, 2025. Golhang Paolo Goulen, Andy Singsit, Upa Lamkhochon Singsit le Nu Nemkim Singsit, chapa in houdan thenga jeh a neina ding chungchanga, Thadou Baptist Association Monglenphai Central Church Board of Deacon in achung thu kiltah in kholna kinei in, tu le khonunga boina ding athilnelna achunga ima akimu poi tin phondohna kinei je. Hijeh in houbung in achunga seiphatna hung kipen ahi. Ama personal bio hi ta. Min ahile Golhang Pao Goulen alias Andy Singsit ahin, apen kum date 12 lha 3, 1980 kum ahi. Pa min Pa Lamkhochon Singsit, nu min ahile Nu Nemhokim Singsit ahin, twilut nikho date 27 lha 4, 1997. Twilut sahpa Pastor Onpu Haokip ahi. Board of Deacon thalhenga Reverend Seikam Singson, Mister Lalzalen Singson, Secretary, Monglenphai TBA Central Church. Abana numeinu a isim diu ahi. Baptist Church K Molpi T Thangkan, KBC Gambih number 19, Saikul Sadar East Kangpokpi District 795118. Houbung seiphatna, K Molpi Vaikho a cheng, Late Pu Khaimang Kipgen le Late Nu Veikhohoi Kipgen Pathen goupi, Laigil Gachanu nunga, Chongboinem alias Chongneo Kipgen Pathen houdan thenga, kengneina aneina dinga hi, K Molpi Board of Deacon in achung thu kholna kinei. Ama hi dan thenga kengneina dinga, boina ahilouleh nolna ima umpoi. Houbunga sinthei le manthei, homtho bung mi ahi. Ama personal biodata ahile, min, Chongboinem alias Chongneo Kipgen, pen nikho, April tarik 1, 1992, twilut nikho, date 28, March 2005 nikho hi, twilut sah ahile, Reverend Letsei Touthang. Houbung in ama hi Pathen houdan thenga jineina dinga, lhahdohna theina dingin, kahin pedoh tauvin ahi. Pakai lenggam a natoh khom tiu. Paojen Haokip, Head Deacon, Thanglenmoi Haokip, Church Secretary. Hichu recommendation chu ahin, hiche recommendation hi, Pastor pa, kin thempu pa pedoh ding kating, kin thempu pan ama kin chu aman pai ding ama in ahesah uve. Tun hiche, kin thempu pa recommendation hi kapedoh e. Holy Marriage, kipa um tah mai. Bol thei dinga hinkho le phat pha, Pathen phat pha ipe jeh un. Kipa um in, mipi ho jouse, salam kahin pe nahi. Sopite ho Pathen lungset, Pathen angsunga le mi angsunga hiche, numei le pasal, Paogollem le Chongboi, hiche hi, kikhom hi, hiche hi Pathen in ana phudoh a, aphatsah a, dan dungjuia, aphapa gel puma, tunai, hiche kichen hi, cha bol ti hin. Pathen in athu asimna phatthei boh peh hen. Kingailutna hi chun phutchetna le jana asohdoh theina dinga numei le pasal kipumkhat chu phatthei boh dinga kichen hi aphudoh ahi. Nupa chu kigop khom ding le kihuto, kithuto, kithu khom a, chuteng le khat le khat lungmonto dinga kisadoh. Tua um ding kichen hi aphudoh ahi. Ting hon. Ting hon. Paogol in nangman navei lama ding hiche Nengboi Kim hi naji ding le kichen thenga, kichen khompi dinga nasah dinam? Henge, kasang e. Nangma nadam pet hihen, nat pet hihen, tithei lai hihen, vaichat lai hijongle, adang jouse gel louva, ama bou tia nanei ja, ahin nahin lai sungsia, nalungset dinga chule nalunglhaisah dinga najabol ding hinam? Henge, lunglhaisah ding ahi. Numeinu. Ni Chongboi ni. Chongboi ni, naji lama ding hiche Paogol ni, pasal hi kichenpi ding le, ahilou le hinkho thenga hinkhompi dinga nahin jop hinam? Henge. Nangman dam pet hihen, tithei lai hihen, vaichat lai hijongle, adang jouse gel louva, ama bou tia nanei ja, nahin lai sungsia, nalungset dinga, chule nalunglhaisah a najabol ding hinam? Chuin aman adonbut in, asempa semtil a pat a amaho hi numei le pasal a ana sem ahitai. Chule, hiche tichun min anu apa adalha a aji a beh ding ahi. Chule amani chu kikhat hilhon ding ahi, ti chu nangho nasim kha lou ham? Hiche chun Pathen gopsa chu mihem in sukhen hih hen. Ai, kasei nung nang ti ta to. Kasei nung nang. Hiche houbung mipi, houbung mipi kikhop masanga hi. Hiche houbung mipi kikhopna masanga hi. Kahettohsah ahi. Keiman numei Chongboineng hi. Keiman numei Chongboineng hi. Tuni a pat. Tuni a pat. Phat lai hihen. Phat lai hihen. Vangset lai hijongle. Vangset lai hijongle. Nat lai hihen. Nat lai hihen. Dam lai hijongle. Dam lai hijongle. Thina in eikhen lhon kahsea. Thina in eikhen lhon kahsea. Pathen lungdei dungjuiya. Pathen lungdei dungjuiya. Kaji dinga kalah nahi. Kaji dinga kalah nahi. Hiche nangma chunga kakitep nahi. Hiche nangma chunga kakitep nahi. Chongboi nang, houbung mipi kikhop masang le, khop masanga hi kahettohsah ahi. Hiche houbung mipi kikhop masanga hi kahettohsah ahi. Hiche lama ding Paogolin hi. Hiche kaji lama ding Paogolin hi. Tuni a pat. Tuni a pat. Phatna hihen. Phatna hihen. Vangsetna hijongle. Vangsetna hijongle. Nat lai hihen. Nat lai hihen. Dam lai hijongle. Dam lai hijongle. Thina in eikhen lhon kahsea. Thina in eikhen lhon kahsea. Pathen lungdei dungjuiya. Pathen lungdei dungjuiya. Kaji dinga kajot nahi. Kaji dinga kajot nahi. Hiche nachunga kakitep nahi. Hiche nachunga kakitepna ahi. Hiche khutjem hi masang laiya patna khutjem hi kitepna suhchetna, hiche sana khutjem ana kimang ahi. Che theilou, chul theilou, among te. Tunia kichen chen hi jong, akimusit nau che theilou, hiche le chul theilou, among te hi vetsahna. Keiman hiche Sanakhut Jem hi, keima Pagulen hiche Sanakhut Jem hi. Keima Pagulen hiche Sanakhut Jem hi. Ikitepna le kingailutna. Ikitep le ngailutna. Chul theilou hi vetsahna. Chul theilou hi vetsahna. Pakai mina. Pakai mina. Kabupi nahi. Kabupi nahi. Keiman hiche Sanakhut Jem hi. Keiman hiche Sanakhut Jem hi. Tunia kitepna le. Tunia kitepna le. Ikingailutna chul theilou vetsahna. Ikingailutna chul theilou vetsahna. Kabupi nahi. Kabupi nahi. Hijeh chun Pathen gopcha chu mihem sukhen hen. Tunin keima Reverend Sngewkam, Pagulen toh Thangboini, amani nupa ahitai tia, Apa, Acha chule Lhagao Theng mina kaphondoh ahitai. Hatchungnung Pathen, lungsetna le jangaina dimset, Pakai nangman sempeh la. Adam le Evi nana sem a, nupa nana kop a, lunglhaisel a nana koi lhon in, Pakai Pathen hatchungnung tunin, kachate ni hi, Pakai tunin, Pagulen toh Thangboini, Pakai tunin, namin jal a nupa hita dingin Pakai, nangin phatthei boh lang chuteng le, damsel a um lhon a, vangphatna napeh a chuteng le, cha le nao huihen lang, chuteng le Pakai insung lou ma hen lang, Christian insung khat semdoh ding le, Pakai lungset tah mai nangman. Damtheina najui lhon a, phattheina najui lhon a, lungmonna najui lhon a, kipa tah mai a Pakai, nangin phatthei naboh ding. Tuni hi Pakai kahin, amani dingin kahin taopeh. Chuna chunga Pakai, maicham hung sempeh u jong hi nangin, nakhut thenga nasana, ama dinga, mi dinga, adamtheina maicham lolhinna maicham nakitepna lhon, helou hela, hitia chu Pakai, amang neilou hela, ahung um jing theina ding nangman. Hiche maicham nasanpeh a phatthei naboh a nakhut thenga nasan ding nakhut thenga kahin taopeh nahi. Pathen phattheibohna jal in, ichai tauvin, hichun ichenna, iti hi tuna hi, chuchu aphat chaina ahitan, hichun. Lai, sui ni kai hon ni witness teni, amin sui ni kai hon. Tun, secretary pan hung sim lo. Thadou Baptist Association India, Goan Priests ti logo ahin. Thadou Baptist Association India, registration number 135 of 1988 under Society Registration Act 21 of 1860. Head Office, TBA Mission Land, Motbung, 795107, Manipur. Marriage certificate. Mr. Pagolin Singsit, date of birth 12 March 1980, son of Mr. Lamkhochun Singsit of Mongmit 5 Village, and Miss Chongboining Kipgen, date of birth 1st April 1992, daughter of late Mr. Khaimang Kipgen of T. Thangkam Village, were united in holy matrimony in the name of the Father, of the Son, and the Holy Spirit on this 23rd day of January in the year of the Lord 2025 at Mongmit 5 Baptist Central Church. Pastor Sikam Singh, by Pastor Sikam Singh Soy. Therefore, God has joined together, let man not separate. Mark chapter 10, verse 9. Witness, Kaigo Sim Kungsai, Ningneilam Haokip. Minister, Pastor Sikam Singh Soy. Si, ahitai. Certificate simdoh ni nei tauvin, tun Pastor pa certificate kape tai. Certificate. Labung Baptist Youth Fellowship, Khotol BYF ho, phat ga pe ti ve. khosung haosa phat ngahpi masa hitiuve. Tuni nikho, kin jal a, chilai khosung hi, tabang ahi. Bol thei a, mi tijat pi hung khom jouse, salam kahin bol in ahi. Seiding tampi chu umpon, khosung vaihomna VA langa kona hi. Tuni nikho a Goulen hi pachatna sangpen kapeuvin, ajeh chu, mi tamtah in tabang hi agol mu le abol doh jou lou ahin, hiche hi, thupgilna neitah a nahin bol e ti hi kamuvin, nachunga, pachatna kahung peuvin, Pathen in tamtah in phatthei naboh untin, namaban lhon a, damtheina, inchen khosahna lam, hihen lang thil ijakai Pathen in phatthei nahung boh tahen ti hi, keiho a kona, VA a kona kaseidoh nom u hintin, chule kajinu toh, housepi toh, pon khat kipapi vetsahna pon khat kasilpeh nom lhonin, hiche chu keiho phat hung heng ding ahite. Vahchoi la sa dinga artist a eikou u, Nu Nengboi um ahile, ama Vahchoi la sa dinga ama phat dinga pe tiuve, Nu Nengboi Zou, ama eikou tauve. Vahchoi la sa them tamtah um jongle, U Gou a kona deisahna kachan jeh in, ama jal in Pathen kathangvah in, hiche la hi, U Gou ahing jinei thei hi kagel a hile thupi kasa mama jingin, la thah beh, sah teitei ding ti hi kei jong hagin in kana kigin, gel thah lou beh a, kei la sa dinga in ti ma ahile, kei jong kasok ti di ham na, chuti jeh chun kei jong kakipah val jeh a chu, Vahchoi la, aman nge sah sah lou vang kahepon, hijongle, la kasemsah pa jong hin, ama hin photo jong kitoh ding ahi, atin. Aman jong pan hatah in ahin la in, Pathen min loupina dingin, hichan na, hichan ngailut, Pathen in hichan a angailut jeh a, hitabang program mi tamtah in amu jou lou, program ho chang thei, ahi jeh in hichan ngailut ti la kahin sah ding ahin, lungset tah in amani jong eihin dinpeh hon le kipa um inte. Pakai phatna le aloupina, mitmu thei tunin aphotchen e. Lei le van kham jong mun jousea, thilsem jouse natahlang e. Lamlai sun jong cha hai na u, an mei thil khon pe chan ma, nopna le kong gen na masa, vahchoi dia lom Pakai nang o. Choi a chun nang pen te kin pe ve, choi a dia lom Pakai nang o. Hichan ngailut nei chan nahi o, kei kin na pumpin kathangvah e. Leipui hoi nang kipa tunin, maban pui hoi kangai ui pa. Insung genthei te neipuina, ichan lung jou dia lom jou lou, hihen le teitei lam lungset, Pathen in thil jouse bol thei. Kipana mani chang Vahchoi la isah nau, mounu le moupa, adeh a dingin phaten in phatthei boh peh tau hen o. Puten phat hi ding ahi. Pute phat sunga hi nabol nom chan nabol diu ahi, ama vang phat man nathem diu. Lou ding kati e. Ken la kipa gel in ka mithi hung pot khat a hi ngai them u la. Ka tupa pa hi a khankho hi ka ngaito tak le. Pasal chang khat ama lem lem. Insunga hung khosa ahi ngai in. Ama tak mai ana khosa ahi ngai in. Tunin Pathen in ama puiyin golvahna loupi tak mai toh. Biakin kotte hong thei a, Pastor Manga, a khangdong hinkho mantam tak ahung mat thei jeh in kipah in, ken in kipah thu agen ahi. Chule, tunin conduct pa hin, Pastor ahin, haosa upa, gol le pai, nu le pa hung khom te ho. Amasa takin, na chunga ka jana salam kahung bol masa ahi. Tunin gen ding tampi ka nei pouva, ajeh chu, apute hi, apeng peng a chu mi pasal nga kahiuvin. Ahinla, tuni hin alen pen pa hin, eina mu lemsan tan, tunin, thomang na len takpi hi le ka nei a. Chule, zia hi kei chan ding le hilou ahi, ajeh chu, ka chunga hi mi khat um ahin ama hi tunin, mun chom, tang chom a cheng ahi jeh a hin, tunin ama hung pang thei pua, zia dinga chun kei hi gen thei le gen thei lou le, ama thasik le ama thakhel a hung ding kahi. Zia chun tunin pasal thum pang thei uva, tun, apute pani chu hung ding sang leu pha ne mipi mu dingin. Teni khu. Tuni hin, ka tupa pa a dinga hin, akilom a ahilou le, mite mu thei dinga pan hi ka nom ui ahinla, pang thei lou, bangma nei le lam hita he, sum le pai hita he, nei jou lou te ka jeh un ama hi tuni hin, apute chunga hin, athasetna le um intin, akipana le um in ahi a, ajeh in abang chu tale, thaset muiset te ho chu, Pathen jal in tuni hin, ka chunga hin, bolkhel sakhel ka nei tah un le, tuni ama kin ni loupi tak mai a hin, ei ngaidam intin, ei ngaithem intin, ti chu ka vak don masa kahi. Tuni ni thei ka nei pouve. Ka gen bol in, hi ding kilom, bol ding kilom, ama dinga ka pan jo nau le um poi. Ahinla amau hi vak gen mai lang, apu a khang a kipat a hin, tho le lam hi he, seki makha hi he, tha le mat hi he, gol eng lou a, tuni tiang a hin khu ana mang ahi hi. Jachan chu hilam chu ka gen thei intin, apute ho kithokhom in, ka hung diu a, jeh hi, thu tam gen louvin amau, anu pa nung san sakin tin un, jeh abu bel kan di kan o. Pathen in nangau pui intin, sum le pai ahi tahen lang, cha le nao ahi tahen lang, sum le sel ahi hen lang, bu le bal ahi tahen le, damtheina, Kipana insunga ahung khosah tou thei ding un tuni hin Pathen in amau puiyin, alampi u akhosah nau bangkima Pathen in amau pui hen lang. Chule Pathen malsomna phunggol jom dingin Pathen in amau pui intin, Pathen jalin lai kaituinu bang tan lou jeh in o ka nau, hichan chu ka vaithang nai in lang, ka kipah hichan chu ka gen thei e. Tunia kipa kum thu i vak het u le, ka chopa ji neina dinga hin, dana ko ven golin, pantheina, hatjona nei sang kilem u lengin, ka un hahsat dan ho hung gen jou tai, lamchin gen pong katin. Tunin kipa kum ka sa khop mai a, tu pa hi. Ka thom hau ni khan, Boilen kum 50 na phate ti ka ti le, ut be tua. Huti dan a chun, kei pu cha hi, kana kidai uva. Boilen ten kon hi, dana ka un a va gen, khau lou te ka va gen nom khat a um a. Tuni hin, amau pa chan, amau nu cho hi, ka va gen nom chu. Tu hin, pachang khat le naocha khat ahilou le, pasal chang khat in ana piang le lengin, apa le pasal chang khat ahi. Hile le Pathen malsomna achan hi ka va gen nom a. Pathen malsomna, apa pasal chang khat, ama pasal chang khat ahina chunga hin malsomna hatdon in adong uva ti hi ka va gen nom a tuni. Tunia hi Boilen phatna hi i gen, athi ni le gen lou te. Hi ka gen nom a ken. Apa na, apa bei nin program a chom ten nei a. A bei ni le le apa phatna le ma apa hoina kha ka gen dong nom a le le hun ka chan lou ziakin. Hi kha bangma kigen thei ta lou a um a. Amau chanchin hi, i het chet ding un le ka gingcha hilou le tam diu. Tuni hin amau chanchin amau kigen sangin ken ka gen nom jo. Neocha tia patin, ka u hin pasal anei hin chan vel ka pha. Ale jingkah ka hung thou a le ka u ka mu jou tapoi. In sak in thang vel in kimvel ka hol le mu lou. Ale be be dong mei khan ka um a. Ka pi ka va dot le, ji le ma hun ne vel ei ti sak a. Ka chu ka va vi vi le ka u le, chu na le ka u na kichen le, ama na ma ka kholai va na ka va mu tok ko me. Khuti dan a chun hin, na kichen a. Hinkho tampi hun sot takpi na kichen in Pathen malsomna. I ginchak bangin, tuni na thil khen gen mi ti ka. I ginchak bangin Pathen malsomna hi ana dong leu le, Boilen sopi te hi hun tiang ana tasam a. Kho hi ka sa mama mai a. Ama cha bon hi Pathen malsomna dongin, ama toh numei pathum hi, damdoh ham ham in a um a. Khuti na kom kom a chun apan malsomna hi adong a. Sial le sum hi, thiltang a ding a chun amau hi ahao pen a ka ti nom e. Ak ahao a, vok ahao a, sial ahao a, malcha le hao e. Apa hi Pathen malsomna don dan hi. Sa hi, kei la khe ti ding in 300 ti la khi kap ding ka gingcha chu na hi. Asim ma hi nei sim lou. Sa kap jat sim lou. Agam vak dan a gen him him lou, loi te kinga leng e. Khuti mi chu hi ziakin. Khuti dan khat Pathen malsomna nasatah mai ana dong uva. Naupang lou na ka chen khom lai un, dangka 10000 hi in sak in thang dang a khol dok um lou pa dang hi. Amau pa chan chau dangka 10000 khol dok hi. Ti hi ka va gen nom a, a khosak thei dan, Pathen malsomna don dan ka gen nom e. Khuti chun hinkho na mangin gamvak toh lou thoh thoh le leu chu na hin a lou le lah chom lou. Bu le ne kham nei chu nei lah dik lou. Sa le kap tho, bu le nei tho, malcha le nei tho ahi. Pathen malsomna na don dan hi. Khuti dan chun Pathen malsomna na dong uva. Jena chunga chun kum bangja jo hemin. Tunia i program u hi, Boilen Pathen malsomna adonna jalin, ji neilou dei di o, ti hi ka ngaitona nan aum ta. Ti bol chun ni khat na hung in boi, boi din kum 10 ana phat di kati le, ei ni kati lom lom sam lou ya ta. I nga ngaito na pi ni sot thim kasak ta. Ka va gel tun. Pathen malsomna dongin kopi di Pathen in. A gam a gam la mei. I se tu mai le nunga kum lou i tim kana ti le i sana. Lam ka lo ma le nunga kum lou mo len phai chu le mo in sakin thang le ngen. Nunga kum lou mo boi len kati le. I natohna lam lam hi chu pu ata, natohna lam a jong toh doh hi din ka gin cha. Nunga mel pha tak mai, hoi tak mai, monung tak mai, ka tunu hung hi ta dei ziakin tunu mel hoi tak mai nei ka hi. Ti ka gen, ka kipak a, amau ni chun a kipak thu ka va gen hen lang. Tuni program tua hi ngaito lai in, hun che bang bichit lai a, i gal le tu lai a, i tak galmun front line lam tak a, tu pa mo lo ma va che di chu le dan le, i kigop lai tak le, meithal le hung video ti bang le ngaito na na ma, je ba ka, a va pui le va pui do ko ni dem ti ka lunggel mama me a umna lam haksat ziakin, i haksat i haksat che de ziakin. Bang tina ko sak ta ven boi, boi len tina hun phone kin ngam ta lou kai ken. A chena lam haksat je a boi a le, a pu jen hil na ven ti ka ta. Jingkah a pi vak phone ti ka ti le. Phone lou, phone lou, ai ti sak a. A mun i tun ta le het di me ta mun tun a chu kon het toi me a. I boina haksatna le het. Chi tu ji kin, kipa kum ka ti lou, dang chu gen di ke pa tuni hin. Boi len hi mi dammo tak mai, mi sel lou tak mai le na. Bang tik le boi len ni than mol changin. Bang tik le a hung mol liam din ti hi i di top lai in. Je lam eima lunggel, eima taksa lunggel lam kha Pathen a ahi lou ziakin. Tuni tiang hi. Pathen in damna apia, malsomna apia. A ji ti le Pathen in ahin pe nalai a, i va ngaito le. Kipa kum mama ti le, ka va gen nom hihen lang. Tu, sa va gen na, ka tin dan na conductor pa hun. Na thusei, sei sot be e ti le, tin tel tak le. Ka va hun tom na ding un. Tu in, Malsom, apa min lou, Lamkhochun, Chun Malsom. Ti ti ve, ama hin, a u ho te nupa hi, pon khat hon silsak hen la, nu toh hung hen la, hichu kahung jona ka kipah e. Pa toh kilou a, kilou ho a, ho a bang, aphat a, pa bang. Alunglo lama chu kisiden mo top. Alungluna lam le min lo pa kati uva keu khun. Na min lo pa na lo talui kati uva ka vau dek dek ni. Aphat le phai jeng, aphat lou le chu. Amin lou pa uvin. A u ho te nupa in pon avak silsak a. Chan chu ka va gen ti hen lang. Gen kin gen ma lama gen su lama le mipi te ho kingai ti mi tiu. Chan chu gen ka kipah e. Malsom. Ken le u Go in la khat bek eisah pin o atia, program ahung choi khan mo in lama. Program in le chun sa ka ngai poi, ti hun ho hin ken hun lang katin, hung jo mai ding kahiu. Katia program khat le hung khel lou ding ahi, le pute hun a, pute na hun ka jo na ding un, ken le la khat hung sang katin, ti chu pute ka chai na ding un tan. Ka kipah e. Hi ama hile, hile, he phalou mai thei. Ahinla, a u hi ka kiu khun a um in. He vai pala pu te ho. Mi li ka um un. Hichu kang kitho khom khom un. Bol thei set thei i nei pou tuni hi. He kipah in sak nan. Neocha hile le. He va pe tiu ti chu ahi jeh in. Ka loinun, api nung choi in tin, hichu hung pe le un keu phat chu, hung kichai ing ding ahi e. Kipa ka um in, tuni hun kipa um le pha kipa um. Damna pha imusah u, i Pa Pathen loupina amasapen in chang hen lang. Tunia, keima, Hiljang a, apute, apiten le, chapa pa, tupa pa, Gogo. Lalpan hun pha, damna pha ahung musah a. Tunia golvahna loupi tah mai bol thei dinga Lalpan ahung koite ho hi ka ngaito in, amasanga puten thu avah gente ho kha ka vah ngaito in, ka pona mama jing in. Keima apite, aputen le bol thei dang, neilou, bol a nei in, kihao hile, jisang hoijo le phajo hile bol nop um tah ahin, ahinla, sum le pai kihahsat jeh a chun kathei khamkham un jikong neocha hi kahung peh u ahin, Lalpan malsom intin, aji nge le, insung chaga genthei te puihoi ding le Christian insung semtup dinga ahung kipatna a hin insung nomtah ahung semdoh ding le kavah tilkhou nom in, kachapau Gogo, aman le ihelou mai ti ahin dan a, anu le nin avah gel gol in keima le, jeh tah kikal a ina kium vangin, akihetto be be poi. Hilele, anun, nunglam phatah gol in ihung vil tha jing seh in, a u kei chapa jinei kum a khan kakihetto uvin, jeh a khan kihetto a, tuni teng chan hin, jeh tah Gogo vin le jeh ahung dan thengtho ahung tup kit thei ahi, kakipapi mama jeng in Lalpa loupina chang kit hen lang. Tua hin kachate nin jeh hi Lalpa loupina dingin eivah sanpi leu ani, ahung in ama le hung ding le phan e. Saint Peter's staff ho le headmaster pa phat ga pe ti ve. Amasapen in hitabang phat pha eipeu Pa Pathen thangvah in um hen lang. Kei kahung dindoh na in le Saint Peter's teaching staff behalf a hung ding kahi in. Kahung din masanga chun mipi ho kavet le isomai u alhai sesel in kipa um in. Ka side a tou Sir Go jong kageldoh khat aumin. Student te koma hi sit straight, sit properly ati vanga khu example aso hi in na. Ei vanga chu tua tou vanga hi alungthim a khu kichom liu a, kipah liu a lam mai thei hi in. So, madam nu ti di tan, Sir Go toh. Tuni kin hoitah khat, phat hoitah khat, loupi tah aneina chung uva hin ken jong kipana message khat pe nom kanei in. Teaching staff akihi jeh in, ei pao a sei dinga kilom ahi vangin English in hin sei inge kati. Madam nu le Sir pa dinga message, special message from Saint Peter staff. So thank you for letting us share in this joyful day. We wish you all the best as you embark on the wonderful union. Wishing you joy, love, and happiness on your wedding day as you begin your new life together. May the love and happiness you feel today shine through the years. And we congratulate you once again. Kakipah e ti bou seh a kichai thei ahipon, ka staff members, Saint Peter's School staff members ho jousen thilpeh jong kape nom uvin, chulanga hin abon uva hung soh kei ding kahin teme. Kahin kipapi uve, Pa Go le Singsit. Chungmangpa vangbohna ninglhingset puma, nangai laigil lanu Chongboineng toh Pathen janggop khom nahi hi. Nana bolkhompi loi le gol chengin kahin kipapi uve. Chungmangpa phattheibohna lhingset puma Christian insung nom nahin semdoh lhon tei ding hi kataonau ahi. Houbung mi le Pathen anga nakitepna lhon le khutjem hi dethen, hin laidam sungin. Kichen hi mi jouse lah a ja um hen. Dated 23rd January 2025. Monglenphai, Churachandpur, presented by Saint Peter's staff. Kipa thilpeh jong kipeuvin lang. Phat akinoh jeh in amaho photo session anei lai uvin kin hin jot pai inge kating. Kin jong kum 35 sung kahol in, kavel lah a kamu jou pon. Ahia chu Assam gam langa ho kaga kipui ahin. Tehse hon, ami in atam nan, ipi ham khat na, ipi ham, avom pil ding um poi nati, ipi ham khat asei jiu tabang kho um in. Ahijeh a hi, Sir Go jong hin kum 40 val hi ahin hol a, alhen khel kha le boi ding ahi jeh ahi, chingthei tah a kum 40 val hi ahin hol a, tunia Boineng hi ahin mu ahin, hijeh hin kipapi aum mama jengin, adingdoh lou jouse jong ikipa u ahi ti tunia kaphondoh nom ahin. Ka staff khat ahina in jong, ken jong kana kihoulimpi jingin, chapa chang khat hinkho ahah dan, ivahdoh jongle nisa alhum masang le phone call hung jing, gari neo itol jongle dipcha pumpum a kitol, thal chang chang khat ikap khel le vacha kikap kha talou ding dinmun ahi jeh ahi, hinkho ahah dan hi ken jong kana houlimpi jingin. Tuni nikho program jong hi machon hiti ta jong hi khatvei school a kakova hoitah a kana houlimpi ahin. Ahin kholang a convenient jep lou jeh jong chu ahin tin. Ahipi hile tuni nikho a Sir Go ahin chule Boineng nachung hon ahapan kakipah e. Adeh in chapa chang khat hinkho ahah jeh hin miho jouse kipana sanga kei kipana hi chungjo maithei, chungnung jo maithei ahi ti jong hi kaseidoh nom nalai in. Pathen lungset in cha le nao, Pathen lungset in ken jong numei ni tobang kinei hen lang le kanu le kapa lunghem ding dan jong hi Pathen in eihetpeh in, cha kanei ahile amasapen jong pasal ahung hi kit in, anina in pasal kijom hen lang hile kanu chun katu ding umlou ahi khate o tang lunghem kit ding ahi jeh in Pathen in anina a numei pe kit in, athumna in jong numei ngin kipe hen lang pasal khat bou bou hile in jong khat le lunghem inte tia hi Pathen in athumna a jong pasal eipeh kit ahi. Kei sanga hoi jou a Pathen vangboh cheng dingin tuni nikho in Sir Go ahin chule Madam Boineng Pathen phatthei boh cheng hon in ti hi kaseidoh nom in. Ipi a kapanpi ding ham kati jeh le imacha ngaipoi tin ama kiphatlamna a um jeng ahin seilou in ihe in. Lunggel seikhompi ding jong kineilou, ken jong kana neilou, aman jong aneilou. Langkhat chun ipi ham sopi u le nao chu tamtah um jongle avompil khat hi umlou ahi jeh hin hinkho hi ahah mama jengin. Hijeh hin aman jong tuni nikho a kin le dong amante ho hi ajo kasei ma pa adingdoh lou jouse jong hi itona mun uva ikipapi diu hi ahisa ahin. Hijeh hin tuni nikho in ken jong thil tampi lenpi jong kabolpeh nom in, ahin nadei khat sei kati le seilou ahitah le amang theilou ding pen hin, bel khat kipe hen lang chule a family uva bu akihonna diuvin cooker khat kipe le ti hi kagel in, ahijeh a hi tuni nikho a hi kahin gonpeh ahin, staff lah a Pathen a kingai jing ahina khat hi. Staff ho outing cheu te ti jongle ama hin resort ho, park ho sanga chu taona mol a cheu te ti vel ni jen ana sei ahin. Hiche hi kana fulfill man pon, ajeh chu ipi ham session ahung kino toh. Hijeh hin aman jong ana hethem intin, ahin kaseidoh nompi pen chu Pathen a kingai ahin, Pathen a tao jing, Pathen a lhasam le hela Pathen jui jing a, a staff ho le student ho jouse hon taona mol a pui dinga lunggon nei mi ahi pa jong hi tuni nikho a kikhom mipi hon het diuva kaphondoh nom ahin. Tuni in kanu le kapa jong lungmong tah intin, lhamong tah intin, ajeh chu akingaina ding, alunggel aseikhompi ding mi aum hitah jeh hin, mabana Pathen in cha le nao chunga akinepna, chule aphunggui kisutna ding, anoiya ho jouse kingapna ding, chapa phatthei aboh jat chunga asija hin tin, noiya nel jat hijongle Pathen in phatthei boh tahen ti achaina kaseidoh nom hinte. Tuin kaloinu in abu honna diu hin pe in lang kin, amang theilou dingin belsa khat hin pe nge. Pa Thonglen Haokip, ama pha choi la isahpi diuvin ama phat kape tai tive. La khat ina ngai kit u tive. La sahna ding phat ho phat hin pe jeh in, ka naonu chunga konin jong, Gogo chunga kipa thu kan sei in ahi. Pathen vahchoina dingin, Nachon Lilhon ti chu kan sah ding ahi. Mihem hilou, khang hoi mantam, sana khang hoi chulpi dinga, lungset sangin molso dingin, maicham phunga na kitep lhon, na cham ding lhon, jang nop ding ko, ka kipapi ve, jailang ko oi, vangpha ta ding, damsot ta ding, cha le nao in, Pathen in hin sang. Melhoi silsel, donghoi silsel, mo bon vet nom, khut jep mong ve, vana kichen, vetsahna ti, tunin nangni na molso lhon, na cham ding lhon, jang nop ding ko, ka kipapi ve, jailang ko oi, vangpha ta ding, damsot ta ding, cha le nao in, Pathen in hin sang. Len jing jing hen, kichen na hi, vaikon vaihun, Pathen thotpi, sum le sel in, sang le ni in, cha le nao in, na san lhon hen, na cham ding lhon, jang nop ding ko, ka kipapi ve, jailang ko oi, vangpha ta ding, damsot ta ding, cha le nao in, Pathen in hin sang, cha le nao in, Pathen in hin sang. Pathen in iboncha diuvin phatthei bohpeh tahen. Jaumtah Pu Paodenlal, i constituency MLA pa le loinu, eihung lhahpeh thei jeh un amani jong kipa thu isei in, amani welcome nan jong ikhut ga tung iti ve. Tuni tu pi ti lang to. Insung mi phat, insung miten phat in kilah vo. Tuna insung mite phat mang thei dinga, hiche program a kahung din thei jeh in amasapen in Pathen kathangvah in ahi. Sei ding tampi um intin ahinla program kichil tah ahi jeh in tampi um sei pon. Tuna u le nao sah le lhanga um, alen hitale, aneo hitale, leng le kanga um ho jouse le pu le pu hita nang sopi sanggam ho hijongle, hiche program kisem subulhing thei dinga naman tamtah nahung dalha uva, hiche kom program a nahung lhah thei jeh un nachung cheh uva kipa thu kaga phong in ahi. Akhatna, anina dingin, tuna thil kibol ho hi themcha khat kaga tahlang nom in, Pathen loupina, Pathen chunga, Pathen a kakingapna mipi ho chunga kaga tahlang nom in. Tua kasei cheng chu mipi ho chunga kipa thu ahi. Hiche tobang tu program a kingaito lai in, gam le go aboi in, ahinla lou thei lou ahi jeh in, bol lou thei lou ahi jeh in aga kibol in, mi tamtah in eilungjinpi le eidihtahpi chu program asujou ta, ale gam boina thu ahin, Itiham khat hung ti hen lang le, bol lou mai ding chu kikah thu chu ita dem ti hi. Kei koma jong houbung mi ho le dohna tamtah eikidonbut nai. Tuna program kisem hi, kei kisuhloupi go kahipoi, Pathen kasuhloupi go ahi. Ama loupi akisah a lou, ama kisuhloupi dinga hi, anop nop abol thei, kakingahna, kakipehlhahna hi jeng ahi. Aman, hiche chu anop lou a le, alhunsah lou thei, anop a hile, alhunsah thei ahi, ti chu. Eilungjinpi ho le, eilungkhampi ho, eina dong ho, chunga tuna hi, Pathen toh kakimutona, kakihoutona, kaga seinom ahi. Kipa um tah in kakingah lhahna chu Pathen in eisanpeh tuni hin. Golpa, u le nao sah le lhanga um ho jouse, ahung jao dinga lom ho jouse, hiche program a hin eihung jaopeh tauvin avel in Pathen henga kipa thu la phong kit in ahi. Jaopi hung seipi hung katin. Abana, in neite phat ahi jeh in, kei bana jong hin, in nei dang jong hung um intin. Tuni lha, tu sun phat na, keima, in nei, kahina toh kilhon a, ipi chung le, Pathen chunga hung khom te chunga, kipa thu kasei na, chan chun intin. Seikhel, seival, sei dinga kilom ho, seikha lou um a le, mipi ho le, u le nao sah le lhanga um hon seisan gel un na. Mihem hina seikhel um ta le, Pathen min in kingaidam ute, kaphat chan chun kichai tai, kipa e. Thil neo khat kaga bol nom jeh a kei kahung ding kit ahin, amasapen in, chapa Paogoulen a pat na, pute, chanu Chongneo a pat na pute, chule kosah langa, u le nao ingai lou ho jouse le, hiche lai khosunga, hiche lai hall sunga hung tou ho jouse amasapen in kajana salam kahin bol in ahi. Tuna hi thilpeh neocha khat, thilpha neocha khat kaga bol nom uva chu kei kahung ding kit ahin, hat nong la sot pong kating. Amasapen in tun, kaloinu le benu hung intin. Phat sot lou ding hung kou vat vat jeng ding kating. Tuin, minister pa, pastor pa khat hung dingpi untin, in neiten kabol thei sun u. Tun le kau lau ta hijongle, kasilpeh ding kanom tun ama hung dingpi le mante. Amanan, khotol haosapu jal a tunia hi, chulai a hi. Hitia hi kikhop thei u hi jeh in ama jong hi, kon le kau lau cha jong le kaga batpeh nom na dinga ama um a le lungset tah in khat ding ding kei le kipa um e. Tuna masanga itoudoh pau, Paogoulen, na dinga apute ajo chu nung ding tan, tuin apu Bunthansang, ama um a le lungset tah in ama hung dingdoh peh un lang le. Puten, kon le kau lau cha jong le dinga ga batpeh nom uvin. Ama um lou a le alahpeh thei khat. Hung peh kit a vin mante. Lunthansang nu le ma he. Tua hin, kei chun hung talou diu tale, o, ta kana vet jeng le, tu chun ahung val hon in. MLA pa, aga va to na, ko hi ma bui hin. Tua tunia hilai a itousah pau hi. Damlou mona jal khuna ana um lai a chu ana vet ahi, ama hin, MLA pa hin. Midang avet nang kahet behseh lou, ama hi, ila kuna na kihon nam ana vet kha jeh a chu ama hi sumil ding mong mong anom hin. Jeh a chu ama ahung lou a le ka program hi lolhing lou a kakoi ding ti gel chan asei jeh a chu, ila hi MLA pa hi pha hi in, mi jouse in, iti dan a ti na gel mai thei u hi a chu. Tua hin, MLA pa, hung khat kaga batpeh nom uvin, tun lungset tah in ding peh na pante. Hichan chu hitan tin phat hi kino lou in nang le ka Cousin jong hi la khat beh sah sah jong hi, ini tia pa na request kanom u ahin, ahinla phat um talou va ahile, akhoh ding hin, all in, akiset na sah ho chu na ngai mai tauvin tin. Hichu, ini tia langa pat na thilpha kabol thei u chan ti tante kakipah e. Kakipah e, tuni Goulen jineina chunga pang ma jouse nabonchauva chunga kipa thu kasei e. Keiho jong moulom thei a, kinei thei a kaum jin jong, keiho jong kakipah uvin. Houbung mipi le khosung miho chunga kipa thu kasei in, MLA teni chunga jong kipa thu kasei e. Tuni a hi, Goulen in hitabang golvah loupi abol hi, keiho lungkim tah in kakipah tah le ti jong chu. Keima chu pang pen kasei in tin chule, tunin kapu Len hi ana um tahih in, kapu Len nadam nalai hen lang le kipah nge inte ti jong hi, kapu Len min jong kahin lhapoh in, jana sangpen jong kahin pe. Tua Gou pu hi alen jo ahin, kei pu neo jo ahin. Ti jong chu kahin seidoh kha kit ahin, ka u, kei chunga hi pasal khat aumin, ama hin, kam khat cheng khat beh nana sei ding ahi, kei le kahung thei pon ti a chu. Chule kisei hile, iti, kam khat beh sei lou ham ti khat jong chun thei ding ahi a chu. Chapang pen neo kahin sei ahin, hichan chu hin tin. Tu phat chi chan a chu, ani kidoi lou a insunga ana um kahiuvin, tua pat a hung khangtou domdom ding kahi tauve, ti a chu kahin phongdoh tai. Monglenphai Simngemchal group ho phat lau intin, amahon la jou teng le kei din kit um talou in, khotol BYF hon phat le kilah pai ding ga hesah uve. Tun Monglenphai Simngemchal group ho ikou tauve. Amin chu neokhat awkward maithei jongle, akhosunga kivoppi ama toh close deu ho kitina ahin. Thakhat a group ka create uva ahile, themkhat u Gou ma jong chu ahan thim lam a ka koi jeh vang chu ama jong chu jeh a nei ahile keiho chu ilhah lel kom hung um inte ti dan a chu group chu kahin ki create uva ahile, chuche min a chu bel khat kahin gong uvin, chuche chu loi ho hung um intin, ka pedoh uva ahile keiho phat chan chu hijeng ding ahi. Loi ho chu thil chung choi uvin lang, group photo khat ikilapi diu ahi. Kasei nom chu, imacha hi avai kei ngai umpoi, Pathen in pha ti ahile, hi thotho hita, MLA pu uvin speech apehna khat a chu, pasal 20 plus umlou ding ti vang chu, aum thei thotho e ti chu kaga remind ahi, kipah e. Koi chapang vah le ham nei ti leu, BYF secretary pa kahi kei. Tuni nikho hin, kipana jong alen in, kiphalamna jong lentah kanei un, ipi jeh ham itile, aphat amun, campus hi veleu chun neocha khat hiti hin, seating arrangement lang hi, BYF ho, keiho mopohna lang kaicha hung hitan. Ivetna hile, asung langa tou dinga kilom tahtah, lukang beh bu in ta ahiloule, lamkai len tahtah, jaum tahtah jong, polam nisa noiya atou, tia po ga kimun hile, nom mo chu kasa thou un, ahivangin ipi ba ilo diu ham ti chu, aphat amun in eito mong mong lou jeh u chu hung hi jeng intin. Chuchu intin kipana jal a keiho hin, BYF in kilungna kana nei u chu ipi ham iti ahile, khanglai sunga, hitia golvah bol dan thenga chu nei um ahile, bel khap sagi, bel sa khap sagi toh memento khat sempeh ding ti hi, kana kilungna u ahi jeh in, chutah le kaga sei kit nom chu le tunia kin nei pa ahile, BYF ken, doh le tuna kanei u, kahet lou jouse u, kadoh ma jouse a, kaman u, ka advisor pau ahi, ti jong chu kaga seidoh ahi. Phat kinoh ahi jeh in sei sao ta jeng ing kating. Kadeisah behseh jeh un, memento a thil kijih ahung akila agil hin la hung bang jeng maithei in, asim jong kahung boi thim hel jeng maithei uvin. Kahom tho behseh jeh uva chu, ipi le accountant nu le, chairman pa hung doh intin, accountant nu in simpeh un tin, a meaning jong kahet suhsah lou hel khop uva ahi, gil ahi ti jong chu kaga sei kit ahi. Baptist Youth Fellowship, Monglenphai Centre Church, Thadou Baptist Association, India, Hamjang Phatna Mang Semkoi, ND Paogoulen Singsit, Chungmang Pathen Hamjang Bohna, Chun le Jo Kinepna Molson, Silpon Banga Khel Theilou, Lanu Chongboining Kipgen toh, Ichung Pathen Janggop Deiang Lai Koi Din, Thimthu Nangbang Kilhamin Thong Ahung Lhung E, Chun le Najo Lamang Kipana Nikho, Pengthah Khangnou Longgol Cheng le Vangkho Chun le Najo Laijon Cheng in jong Lamang Pah in Jangpal Va Bang Kalem Uve. Hamjang pha in laigil ga phan nasa hen, phunggol umi bel thei dingin nasa hen, nei le gou sum le sil in nasa hen, lungkhat jaitha jikhom in, nitnom sinsung hin molso lhon tan. Kamsanglem Singson, Chairman BYF, Hobson Singson, Secretary BYF, dated Monglenphai on 23rd January 2025. Monu le mopa hung ding in thilpeh hin peng tin lim jong khong kikap pai pai diu ahi, ti jong chu kasei nom e. Tuchung kin a dinga artist a ina kou u, vahchoi la sa dinga nungah Nemboi Haokip. Ama lama phat ga pe ti ve, vahchoi la sa din. Khangdong tamtah in lunga agel a ana tup, ana boldoh jou lou, hijongle ichih jeh, ithip jeh, ihou jeh a iboldoh jou lou. Kin loupi tah te ho boldoh thei a nakoi hon Pathen ahi jeh in, u teni jal in jong amasapen in Pathen thangvahna kahin pe masa e. Adeh in U Alice ke mun chom a phat sot tah hung kimang khom jing kahi jeh u hi. Kipa nikho tho um kasa mama jeng. Kitheh talai in hijongle Pathen thilgon mihem in ipel thei pouvin. Mite a dia phachom le hom tho um nahi hon bangin, namalam hinkho hon a jong Pathen in mite a dinga phachom hom tho um hidin Pathen in phattheina hin boh jing lhon hen ti chu kei a kona best wishes kahin bol ahin. Pathen vahchoina dingin Semtil Eden Hon ti la chu hin sei inge. te phat hi ahilchetna khat hung nei kating. Houbung te phat hi, keiho houbung hi amang ding Board of Deacon khat um ahi. Abana chu khosunga houbung li ho hi amang nom ma amaho chu kipe pe ding. Amaho chu kisim tha ding ahi. Keiho houbung aman jou teng le local ho, UPC ho, Judaism ho amang nom chan a dinga chu phat kipe ding. Amavang mi khat khat hi ding ahi. Ti chu kasei nom ahin tin tun, houbung te phat, Pa Thangpinlun Singson, Board of Deacon, ama na ko masai ti ve. Tuni nikho tabang hi, hichelai houbung sunga ding hin jong kana mu kha pouvin. Chule, a inneite a ding hin jong tabang hi um um kha lou maithei, um um kha maithei ahi. Chuti tabang hi ahi jeh hin, neokhat hi a flop thim neh nu ti tabang in bou ahung um jin ahile, kisunlelna ahilou le kiphatlamna hi nasatah in houbung miten akinei in, ipi hile Pathen mina chu jouse chu ikihetthem diu ahi ti chu gasei doh nom hin tin. Tua houbung phat akipe hi adih chana chu presentation phat chauh hi hung hi ti dan chu hi jongle. Ahivangin chuche chu kaki-oi jep pon. Neokhat thil ahung kiman dan ahilou le houbung in tabang hi dan thenga jinei ahung um ahile iti ana kibol ji ham ti hi chomkhat kaga sei nom in, phat chu ana kino jep lheh jongle hen neokhat chu hung mang in kating. Tabanga hi houbung sunga numei hen lang pasal hijongle dan thenga jinei ding, lhahdoh ding, gop ding hijongle, tin dan hin ajat nong chu gasei da in kating, chuche teni chauh hi ahi jengin, chule program hi, chuche teni hi kana bolpi uvin, program jong kana tahpi uvin, chule asum hin neokhat envelope in kaheng jiuvin, chuche chu kana bol kha, kana bol u ti di ahin. Houbunga pasal jinei um, aum khapon, amasa chun vang Nengboi, tumasanga, kum masa lama chun Nengboi in send off ana mangin chulai houin hin. Ama chauh chu ahi jeng nalai in. Houbung sunga dinga jong hi, tunung tuban jongle thase lou hila, houbung jemhoi ding le, ahilou le, houbung sumin pha dinga hi nakigot uva, thasetna neilouva, tu sanga hoijo le phajo a pan nala diu ahi, ti hi Pakai mina gatem nom hin tin, Joy sei bangin, hiche hi, hiche lele hi kibol thei hi jeh chun, numo sa boi tiuvin, kot jong kihon jou lou ho jong hi, ima jouse, ima jouse hon hethem soh kei uva Pathen mina bol khi ho jouse, ikingaidam diu ahi ti hi, gasei thei hin tin, hiche thil neocha hung kichun envelope hi hung pe leng kating, chuchu kei phat hung hin tin chule, Women Society ho jong hi phat la nom hileu kilom in, kei jou jou le phat hung lu jeng un lang, chuchu houbung phat hung tante. Keiho kahiu le Molenphai Christian Local Church kahiuvin, tuchung kin nei Gogo kipapina houbung in jong thil neocha kape nom uvin. Lentah chu kape nom uvin, hijongle bel hi amani dop khamcha bep ding khat hi neocha kahin pe nom uvin. Hia chun local committee ho aum khamkham jong hung dingdoh uvin lang, bel chu hin pedoh uvin tin, chuchu keiho phat hung hi jing ding ahi. Tunia Pathen dan thenga Goulen in hitabang kin loupi tah hi neina chunga hi, nute in kabol thei sunu tia hiche bel hi kipa thilpeh a kahin peh u hin, tuni manin kipah tah in eisanpeh le. Pa lama ke Salbung ama phat ga pe ti ve. Tuni hi, Goulen hi api le kei kanu jal a hi paisa ahin. Pi jong le ama khankho hi ka ngaito na hile kipa um kasan tuni nikho hin. Adeh deh in ama hi school kai lai in keiho in aumin, Kesarbung a. Hiteng le Kesarbung houbung kutipi a ko best boy ana la ahi ti jong themkhat kasei nom in. Tuni hin ka kipah iti ji nei dem ti hi kana ngah le le hin, pi jong le ji anei a, anei popo jong le kipa um jeng e ti hi kana gel ahitai. Ahile tuni hin Pathen hou, Pathen dan theng chidam, hou dan theng Pathen mina ji anei ka kipah dehset in. Hijeh chun thil neokhat beh bol lou ding kanom pon, kei le kaloinu jong pon, khat kahin seipeh nom ahi, kipa vetsahna ahi. Pa Gina Neisel, headquarter veng, ama ga kou ti ve. Pa um tah jeh kasa tuna, Boipu toh Boineng. Ajeh bora Pathen malsomna nachanna pat a, nu le pa le sapchu mite te le, van Pathen teng kipana te a, ajeh bora nu le pa, nan te chungchang a, kei le nani le kakipah tah jeh toh, natute toh, ajeh bang kipana, bang tabang kisem le, ahoi dem ti, kana keu a, ahi ni dan program le, nasa jing thei lou keu a, hun hi asot thim ta, thil um ten ha kagen nom um a, kagen nom, 100 lakha 90 khan pa kati 10 khat chang khen kei. Ajeh chun hun pi dan, mithem te nakhen dan a chun, phat kiti kha tunga kha, tekset pi, te khut khut gol nol cha cha nache keu keu hen, phat chom khat jo khan, tai le na tai so, tua hi alen alen tho tai, ti jeh khan, ajeh bora chu hun ma kei. Ajeh chun tunin, kei, tua Boipu kangaitona, kakipana hi alen in alen a, bang tabang thil kihi le hoi dem ti, kangaito a le, ahi ti dan le hello, jo jena um kei jeh in, ahinla, tuni hin, kei toh nani nge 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 ma, kangaina nau, kei Neisel ka, kanam pon un silsak katin, natute toh, kamote cheng cheng in, ajeh bora tahsa thil, thagau thil a, na inchen ding u, na khosak ding u anu, deisah na jeh in, belpi khat, belpi na ma, natu ja, kagen nom tama tampi kha, deisah katin, ajeh bora chu, ana kha, a practical a action a, tampi ta, ti hi, kagen nom la, tu nani hung ding in, nani ding la, tu non, keima nam puan kham silsak katin, ajeh le natute cheng, kachate cheng cheng toh, kamote cheng kha, hung la, bel kha, ke ti non, natu pa cheng na. Mopa Paogoulen jol ho phat ala diu ahin, amaho jou tengle Geljang area a loi hon phat ahung kilah jom diuvin hesah uve. Tua mopa Paogoulen kiti ho, ajol ho phat ala diu, ala jou tengle Geljang area a loi hon aphat ahung la kit diu ahi, amaho phat pe taute. Tuni khu hi ahi din keiho Paogoulen jol ho dinga hi kakin loupi nikho ahin, hijeh chun masapen in nabonchau chunga kipa thu kahin phongin. Anina dingin tuni khu a hi kajolpau hi pachat umtah, chuteng le vetton umtah ahin. Hitobang khangthah tamtah in angaicha chuteng le atup hijongle koiman ajolou. Hitobang Pathen angsunga kichenna program ho hi ahin gon thei hi kipa um kasauvin. Tuni phat in kajol ho tamtah hi kaum uvin hijongle atamjo hi Kangpokpi langa um ule, kajolnu kilhah nikho a hi phat hi ana man u ahitan. Tuni khu a hi kei le kajolpa khat ahin, chuteng le kaloinu toh ahin, keiho thum hi kahung lhat thei u ahin. Ipi hile, tuni khoa hi thilpeh ni hi kape nom uvin. Hiche thilpeh ni kapeh u hi, avetsahna hi, uma hi kahin peh nom u ahin. Belpi khapku hi kahin pouvin. Hiche belpi khapku hi Pathen in kajolpau hi mabana chule pa ahin, chuteng le insunga hi phattheina lhingset a bohna dinga hi belpi hi kahin peh u ahin. Tunin belpi tamtah kipe jongle keiho peh hi manlu dehset dingin kagel in. Chuteng le anina dingin, janpon ti ding ham blanket hi, keihon phat tete hi kagel u khat aumin. Hiche chu kahin pouvin, hiche chu navetsah chu ipi ham ti ahile, pon hi isil a, nomtah a phalbi laitah a hi jalkhun chunga lungmong sel a hi imut thei banga hi kajolpau ahin, chuteng le kajolnu u ahin. Pathen in mabana hi, hiche pon asil lhon a, tahsa le lhagao va hi kingailutna, chuteng le malama hi phattheina lhingset a hi kingailu tah a hinkho aman lhonna dinga hi, hiche thilpeh teni hi kahin poh u ahin, tun kajolpa le kaloinu jong hung hen lang, hiche thilpeh dohna hi ga nei uvinge. Chuteng le amani hung jing lhon pumin, kajolpau hi, kum 10 kilungset ho chu imacha hilou ding ahin, amani a dinga hi phat sot tah hi, kingailu tah hi hinkho ahin man lhon a, tunia hi hitobang kin ahin nei thei hi kithangatpi um kasauvin, chuteng le vetton um tah ahin, ama hi sappao a gasei ding hile, a man with discipline ahin. Imalam jouse a hi kitup tah, hinkho jong hi theng tah a man a, society sunga hin, chuteng le houbung sunga hin, hiche keu hilou a keiho jol kikah a jinga jong vetton thei tah a hinkho mang mi khat ahi jeh a chu, tuni khoa hi, kakipah u vetsahna u, chuteng le kangailut u vetsahna hiche thilpeh hi kahin peh diu ahi. Belpi hi, hiti hin kahin sun uvin. Presented to Mr. and Mrs. Pagulin Singsit on their wedding ceremony by Pagulin Jol Group on 23rd/1/2025, Monglinphai Village. No, no. Tuni nikho, hitobang phat pha, phat hoi eimusah jeh un masapen in Pathen thangvahna kahin pe in. Kei kiti le, keiho group kiti le, 2017-18 kum a, kei Gerzang Area Executive a, U Gou tua, ajinei pa ti tau hitin. U Gou lamkaina hi executive ana kipo hin, keihon jong bol thei, pe thei, thil tamtah um jongle, keihon jong kithokhomna thei thei tin kahung kithokhom uvin, hiti chun tam hih jongle thilpeh neocha khat kahin nei nom uvin, area langa kona keiho 17-18 a lamkai hon. Tuchung hi, ama hi kakihet uva kona oja ana hi in. Chapang ho jong hi routine apeh toh, homework apeh toh. Hitia chu tuchan hi tua hung hai dih lou ahi in. Keihon jong tua hi loi ho sese chun, tunia kona hi ama a dinga hi routine khat kahin sem uvin. Hiche routine hi tuni lha a kona ana jui ding in tin chun, lungset tah in hung ding hen lang hung san kit leu kipa um inte. Kahin peh chai le keima phat chachan chung ni ding te, seikhel seivam le Pathen min in kingaidam u te. Bang phat pha, phat hoi eimusah uva, eisempa u Pathen chu thangvahna peu hitin. Keiho hin thilpeh jong chu neocha kahin nei diu ahin, hiche masanga chun neocha khat hin sei katin. U Gou hi khosunga dinga mi manlu tah khat ahin, kakisei hen lang hile, Youth Club jong hi President ahin, ahilou le Secretary ahi, tua hi tang ijat ham khat ahin pu ahitai. Ahin pu in. Hichun chomkhat ahung kichol kit in, ahile teacher ho, ipi ho ahung pan ahile tu hin, vangphat teni Pathen thilgon hitan tin, aman ahinkhoa achenpi thei ding nungah melhoi tah khat ahin kipuilut kit tan. Ahile chunga hin keiho Youth Club te jong hin appreciation te kipa thilpeh hi neocha kahin bol nom uvin. Social and cultural nu chun thilpeh ding chu hin choi le kipa um inte. Monglenphai Youth Club kipa thilpeh, Mister Pagoulen Singsit, Chung Pathen lungdei le chun le jo, deilama houdan thenga nasa nakham, lhadoh a Christian insung semthei dinga naum tah jeh in natohkhompi, Monglenphai Youth Club chengin jong kahin kipapi uve. Mipa lolhing le Christian insung nom hin semthei dingin Pathen in phattheina boh tahen. Dated ahi ahile, 23rd January 2025 ahin, President Lenboi Singson, Secretary Haoneo Singson, Secretary chu kei kahi. Hiche hi eihung kisanpi le, eihung sanpi leu phante. Chujongle, Youth Club Executive sese chu, hiche lam a hin khat hung kaldoh dingin kahin kou uve. Lim ga kilou te o. Hung vo, hung vo. Mo jong phat ga pe ti ve. Chongboi nu le pa in leiset kholjin achai a, eidalhah nung uva nangin Pathen houdan thenga keng nei dinga lung nahin gel lhah a, tunia Goulen toh Reverend Pu Seikam Khuna, Pa toh, Chapa toh, Lhagao Theng mina kikhutsuina nanei hin hi insung mi jong kakipah uve ti chu kahin phondoh hintin. Chanu chapa in phattheina boh lhon intin, inchen louchen in phattheina boh lhon intin, hinkho lamsao, mulou lamsao Christian hinkho najotna lhon dinga Pathen in namapui jing lhon hen ti hi chomcha kipa thu a kaga sei hintin. Sei ding atam in hijongle hichan chu hintin, insung mite jong, Goulen jong, keiho dinga kama pao nahung hitan, Pathen in kum tamtah nahin hol a, kachanu nahin mu hi, keiho jong ka Goulen chunga kakipah uve ti chu kahin phon inte, kakipah e. Martha Goulen dinga aloipa, ama chun phat in thumin, ama ga kou hiti ve. Tuni phat a kaloipa u Gou ama jal a hi, keiho jong hung kalsong thei a ka um uvin, amani jong hitabanga kin loupi tah hin gong a hin lolhinsah thei a Pathen thangvah in um hen lang, keihon jong amani kaloipa u kipapi vetsahna in, thil khat kape nom uvin, thu jong tampi jong gasei da tauvin katin, kaloi ten hin thil chu hin choi lhon in lang chu tiuvin katin. Gou nang ti ni jong hung chun. Mopa dinga ani hatnu phat ga pe ti ve. Bolthei dang kanei pon, Pathen in amalsomna dinga, adam theina diu le, Pathen lamkai le, tahsa lamkai a insung loma asemna diuva, malsomna achanna diuvin, kipah vetsahnan kabol thei dang umlou pon. Thangpu, ama phat ga pe ti ve. Kei kahi le introduce neocha kibol inge tin. Kei a dinga hi, tunia jinei pa ti dem, Pu Goulen hi, kei a dinga kapu ngeingei ahi a, kanu kho ani ahi a. Khatcha le tuni hin atute ahung dingdoh, ahung pouva, kisun la um mama inga, kei hi atopna jong hita maithei kahi a, hinla tuni kipa mama inga, hinla thu tamtah vak gen ding le kisun la um ta, an neh ding kon, nitah lam hi ziakin, thu tampi le hung gen pong katin, kakipah nau, vetsahna ziakin, kanam pon u, Gangte nam pon, kapon dum u, khat hung silsah ung katin un, hichu kahun chaina hi mai le pha ne, kaloinu hung hen la. Hinla uva, thusei nom tenten, thilpeh pe nom tenten ahi vanga chu, chulai a record na kibol lou, na kithum man lou. Um kha ahile, phat chomcha khat ga hung hiti ve. Ama vang sot lou ding, houlim sot lou ding, thilpeh pe ding le pe jeng ding, thilsei ding ahile, chomcha sei a hi jeng ding, isei sei ding. Chomkhat phat ga hung iti ve. Houin kot honga kopi ding anei thei jeh in, kipana sangtah kanei jeh in, kipana sangtah kanei jal in, kipana sangtah vetsahna ding pon kaga sil kit in. Kipa thudol hi henlang, ijakai hijongle, amasa hon tamtah asei tauvin, tampin sei tapong kating, keiho, Thongkholui houbung hon jong, tuni in, Goulen teni sana khanglhahna chungchang ahin, bol thei ding thil tampi um jongle, akibol jou pon. Thei kham kham in loi teni in, bel khat kahin choi uvin houbung min in, hiche hi tampi sei talouvin, kipa vetsahna in, Gogou teni in sanpeh uvin tin, hiche chu houbung min a kahung kalson nau hitante. Kipa umin, Pathen in hitobang phat pha eipeh uva, phat sot tah ana kingah jing, ana kitao jing, Pathen in phatthei boh uvin tunia hung song neo ahin, Gogou ahin. Damsel a kichenna kin theng ho eimusah uva Pa Pathen thangvahna kapen, kei kahile, thangkan langa kon kahin, ahivangin, phat kilem lou jeh ti dan chun kana che thei tapon, Chongneo a dinga apa a ucha kahin, Lamka langa um kahiuvin, tunia jong ama Gogou ahin, Chongneo ahin, damsel a theng nei thei a hung umna han kipa vetsahna keiho insung min jong, hiche kipa thilpeh hi neocha hijongle ngailutna jal a kahin choi u ahin, hiche kahin pe nom ahi e, Pathen in phatthei boh un tahen. Adang thilpeh pe nom, ape mal um ahile, phat hon nei jing e. Kei hi Chingkon Phalam Road a pat a hung kahi a, kaloipa toh, kanu le kapa hung tel thei poi. Jeh a hi, ka u le hi khel lou ding ahi a, kapa, katepu kiti bai la mo, katepu, anu, sopipa chu kapu, apa ho hi a mo. Kei jong Kiben ho kahi a, Gangte ho toh kahung kichen hi a, kapau hi Chavai kei ahitai. UPC ho in a kahung kikhop kit le, Lusei pau toh kaboi kei na. Nei me them uvin lang. Hiche, ka u, kapu na, kapu toh kapi ahung kichen hon hi, keiho insung min jong hapin kahung kipapi uve ti vetsahna in um khat kahin pe nom uve. Pu Khup hen, Bebut pa ama phat ga pe tai ti ve. Kipa thusei ding kahi jeh in, tuni hitobang phat pha, phat hoi eipeh uva Pa Pathen loupina kape masan ahi. Tuni nikho hi, keng le kang a um sopi u le nao, pi le pu dol, gol le pai dol nahiuvin. Chuteng le khosunga nu le pa, pi le pu nahiuvin. Hitobang phat pha te nahon, naphat mantam tah u nadalhah uva, nangailutna jal uva, chavai muna nahung kalson jeh un, nachung cheh uva kipa thu kahin sei ahi. Tuni nikho hi hiche seh seh a chu hilou a, natahsa keu seh u hilou a, nangailut nau kachan jal uvin thilpeh loupi tahtah nahin pehna chung uva avel in kipa thu kahin sei kit in, hiche naphat bolnau hi Pathen in keiho hima hin det jou pouving katin, hijeh chun Pathen in thilpha bolnau hi chunga Pathen in, Pathen boh tahen ti chu keiho ding keihon kataonau hung hintin, tengle hiche houbunga youth te ahiuvin. Nangho jalin hitobang decoration henlang ipi hijongle, tomngai tah a neipanpi uva, tomngai tah a neicheinau chunga kavet le loupi kasah in, khosunga youth club te henlang, houbunga youth te hijongleu chun, nachung uva kipa thu kasei kit in ahi. Chutengle tuni hi Monglenphai khosunga keiho jong hiche golvah hi kichenna thupi tah kaneinau ahi. Akhoneipa khosat jeh jal hin jong housepu chunga kipa thu kahin sei kit in, chutengle tuni hi phat hi hung kichai ding ahitan. Phat kichai jongle khosunga Monglenphai Youth Club te ahin, chutengle houbunga youth te ahiuvin, thil kipolut le thil kikhel ho hi akichai, nachai, akichai tokah seh, thah didol ama jongle neithahpeh un lang, phat kichai a nahon achai chan in neikithopi uvin ti chu kahung taona ahin tin. Tuni nikho hi program a jong ana kisem lou, ana kou hi, keiho insung mite hi kin loupi tah kinei dinga eingailu a, sopi sanggam u le naote ho, ijat pi, keu sen kilesah poute, ana kou sem hiti, ana khom hiti le, ti chu ana kigong in, hia chun tuni hung kalson eingailu uva, eikhoto uva, an nelou uva, an kamlhah pen nelou uva, neidalhah lou diuvin jong, tuni cha hung kalson eingailu ho jouse chunga an nelou uva, neipot, neidalhah lou diuvin kahin temin ahi. Tuni nikho hi keiman phat kinot tah jeh chun kasei ding dol hi atamin, thusei jong chu kavel le lhaichom a hung sei, kei jong tuni khoa lhaichom a kahin sei hintin, itham kana kasei lhinglou le kaphon lhinglou um intin, kamin phah joulou um jongle, neithem un lang, neingaidam un lang, kasei khel kasei val um jongle, tuni hin kingaidam tiuvin, kasei khah sunsun chu Pathen in boncha din phatthei boh tan, keima phat chan chu hitante. Pa phat chom khat gapeh tiuve, mopa. Tuni nikho hi kipah nikho ahin, kipah nikho jong chu kah nikho in ajui thei in, kah nikho jong chu kipah nikho in ajui thei in. Chuchu ahimo aumpoi, Pathen in agonna lampi pi ahithei ahi, ti hi ahin. Tuni khoa hung kalsong ka u, ka nao, ka pi, ka pu, ka sopite ho, insah inlhang, khokim khovel a um ho jouse hi eingailu soh kei ahiuvin, eingailu tamtah ahung kalsong theilou jong aume. Ahung ho jouse chunga hin kipa thu amasapen a kaga sei hintin. Hitobang nikho ho hi kikinno nikho ahi, ajeh chu aphat le nikho hi atime hi ivet ahile, mi chu kinona khanga kidim ahitan. Hiti tobanga phat le nikho akino dungjui hin, phatna lampi ahin kimano henlang hile, iti kikhantou dan dinga, iti hinkho hi nop da ding ham. Hijeh chun setna lampi a imano kha a, phat apha ding khat jong kinona ahi kha idim ji ding ahile, kinona a kino slip a, hinkho hi lambai ji ahi. Hijeh a chu thil khat chu apha ding igelna ahi, lunglen tah kin ngai a, chuteng le lungdei hat tah a pan ngai a, chuteng le itahsa chunga ipi ham eisunoh phah thei ho hi kisuhkhah sah lou ngai phot ahi. Tuni hin ajeh chu ipi ti ham tile, tuni kin ho hi Pathen pan louna hile kimang thei lou ding, Pathen panna ahin, Pathen thilbol theina ahin, chuchung chuna chun gal le tol laitah a, ipi dinga tua ji nanei ham ti loi jong aum da poi. Itia tuchan a ji neilou nahi ham ti jong aum da poi. Hinla mihem lunggel chu kibang lou ahi. Pathen thilgon kibang lou ahi. Itobang in nagong jongle Pathen in bulhitna napeh lou ahile nabulhit lou ahi. Pathen in nanga dinga nagonpeh lou a chu itobang in nanu napan gong henlang kon gong jongle alampi umlou ahi. Amavang Pathen in alampi ana heitoh teng ahile, alampi pi hung um jeng ahi. ti hi ahung kikhom kanu kapa ti ho, ka nao ka pi le ka pu ho koma kaseidoh nom ahin. Sum le pai nei le gou hao jeh a dan a jinei kahipon, bulhin jeh a dan a jinei kahipon, tahsa hoi jeh, building jeep le car nei jeh a dan a jinei kahipon, kaneo a pat a kana lunggel khat, Pathen in damna eipeh a jinei chanei thei dinga kaum ahile, Pathen nangma hetpeh a dan a, nangma hetpehna thengsel a kajinei ding chu kalunggel kadei ahi. Ajeh chu ipi ham, Pathen in ima jouse lampi abol thei e. Setna a kon in jong phatnan eilekhu thei e. Hichun genthei chagate jong Pathen a kon in insung kisem henlang hile eitundoh kit thei ding ahi. Nampi a jong eimanchah thei ahi. Genthei chaga ho panpi a jong eimanchah thei ahi. Nelou chalou ho panpi a jong eimanchah thei ahi tia hi amasat penpen ahi, Pathen lung kaholna a, Pathen lungdei bang kagelna a, kanei jou kagou jeh a, ahilou ahile kahao e, kaching e, kathim jeh a tia neibu kahipoi. Chuche chungchon a tunia eihung kalsonpeh ho ahin. Chuteng ahile, nampi ngailu a frontline a galsat ho, amaho jal a hitobang phat kinei thei ahi. Nampi hi aboi in, nampi usuh ahahsa in, seithem hahsa tai leiset hi. Itia nathi ding, itia nahin ding nahepoi. Tuni nikho jong chu boina um ding ham ti jong akisei thei poi. Hile jongle Pathen in alhalim noiya eikhup uva, akhut komtong sunga eikoi uva, genthei chagate taona ahin san jeh a, hanlou te taona Pathen in ahin san jeh a, hitobang phat kimang ho hi Pathen aloupi e, eiho dingin Pathen apha e. Ahung kikhom jousen Pathen phatna avel a imudoh diu katahsan in, ken jong Pathen phatna avel in kamudoh e. Ajeh chu ipi ham tia ahile, mel a kamu khalou kasopi kagol kangai tamtah ho jong ahungin, athusei alasah kajah khalou kapi kapu ka u kanao ho lou thusei jong kaja in, chuteng le iham tia kikimu kha to khalou hel a handshake jong kibol khalou a, galgam lah a kona wish kibol khalou ho jong tuni wish kibol thei Pathen phatna in eipui khom uve ti kamu jeh in kathangvah e. Chuteng le kaloi kapai kagol kapai mun tamtah in loi le pai hi kana hao in, chuteng le loi ngailu khat kahi in, hijeh chun loi kangailu na chungchon ahin, chuteng le loi a ding hi mi kiphal mi kahi na theng ben asei in, tuni hin kaloi ho jong tamtah gal le tol jeh in ahung jao thei poi in kho kasa lheh in, hijongle gal a kona thilpeh chu ken alampi in, mihem hina dol in kagel sang nai. Ahivangin chu ho jouse chu um hih jongle kho kasa poi. Pathen in damna eipeh a, Pathen maiya, Pathen le mi houbung mipite le kasopite ho maiya, Pathen mitvet dinga thengtho tah a holy marriage kabol chu number one, Pathen kathangvah e. Thilpeh jeep le car eikipe henlang, building hoi tahtah song thum song li eikisahpeh henlang, ahilou ahile thil tamtah sana dangka hung kichoi henlang hijongle, Pathen alunglhai lou ahile, kei kalunglhai lou ding. Pathen in jong phatthei eiboh lou ding ahi. Imacha hung hi henlang tuni tobang in hom giugiu hijongle, Pathen in sihtui aphatthei boh a mi jousen dangnouna anei thei banga, tuni holy marriage kabol u hi, kanaonu Chongboi ding ahin, katohpite ahin, Reverend ho ahin, houbung mipi ho in, kapute ho in, Pathen maiya hitobanga kin akiman thei hi kakipana asangin, langkhat a igel ahile, mit a lungthim jong asoh nikho tamtah um ahi. Hiche vang chu kaseidoh lou ding ahi. Mihem in kinei soh kei ahi. Seidoh lou a jong nahet u hi, sei angai poi. Seilou jong nang ka struggling nahetsah u ahi. Neimusah u ahi. Struggling dan dan chu, ahah dan chu. Themkhat ho ga kigin a, holy marriage chu ga bol jeng thei hilou ahi, hilou beh ahi. Themkhat beh chu preparation, well preparation, future a dinga kisem ngai plan, future plan, hoitah a kisem a jong ki maintain jou lou ahi, atheng beh a sei a. Hijeh chun, "From where it come my help?" atia, Bible in ahilou ahile sapten asei ma chu, hoiya kona eipanpi u ham ti chu alampi, alampi ahung gongdoh jing e Pathen chu aphat dan chu. Pathen a kingai jing te chu ahat lou le lhasam tah ho jong chu Pathen in alampi pi agonpeh in tunia hitobang eigonpeh ahi ti kahe in. Kanu kapa te ho, ka u kanao te ho, ka insah ka inlhang te ho, ka houbung mipi te ho, ka khanglai chankhompi ho, ka youth club chankhompi ho pan la la dan in nasa kasa e. Ipi dinga hibang lom lom a eingailut ham, Pathen ahet jeh u hi. Pathen a kakingai jeh a amaho jong eingailut u hi. Hiche chungchon a chun, jol le gol jong kanei kit nalai jin. Achuteng le group chom chom in jong kanei kit nalai in, hiche lai kona presentation hung bol thei khel khel lou, galgam lah a kona presentation, tulai chu media khang ahitai, media kona ahilou ahile, thil tamtah a kona eibol jong ei wish jong adimset in, eiso jouse kagel ahile, kei phatna imacha umlou ahi bou e. Pathen nangailut uvin, Pathen in nalungset uvin, Pathen ngailutna nachan uvin, ngailutna hepina lhagao lungthim napeh jeh uva neingailut kha u ahi ti kaphongdoh nom in ahi. Eingailu jouse jouse kangailu soh keiyin, nei ngailut bang tah uvin keiman imacha bol thei kanei lou hi. Amavang Pathen in amu soh keiye. Pathen kapalai a pang ahi tunia hi. Pathen in ahet ahi. Pathen in aphatthei boh diu ahi. Pathen in lampi nasempeh diu ahi ti hi keima kona kaseidoh, keima chunga kamudoh ahin. Kimanchahna jat chom chom, institution jat chom chom aumin, lhagao lam umin, tahsa lam umin, tahsa lam lhagao lang in jong hi akikhet them lou ahile, eipuimang jeng thei ahi. Minute 1, minute 2 sunga jong eipuimang thei gol le pai tamtah um thei ahi. Hicho jong hi nangma hatnan kideng jou pon nate, but Pathen in naumpi a nadinpi teng ahile, alampi pi nagonpi a napui koi lele jia. Hitia hi ana gondoh ji ahi. Hijeh chun kanaote ho ahin, koitobang hitobanga phat hung nei kit ding ho jong um ahile, ahahsa behseh e, kabol lou ding ahi ti hih beh uvin, naote ho kigong phot phot uvin, napanpi diu Pathen in anung nama an, najin navei a nampui jeng diu ahi. Kei jong imacha kanei poi. Hetna jong kanei poi, ahivanga chu Pathen nangma mina kabol ding ahi ti kagel phat a chu alampi pi eipeh a, hoilanga kona eipanpi u ham ti hetlou lampi jat chom chom a Pathen in eipui ahi ti hi kamudoh in, Pathen hi apha mong mong eiho dingin, Pathen hi eiho dinga ima jouse ahin, hahsat nikho a napanpi thei, lungkham nikho a nadinpi thei, chuteng le nalel nalhahsam nikho a hatna nape thei, tuni jong hi kadin jou ding ham kakigel lou ahi. Jan hi chet chet a chu doctor treatment che kahi. Pathen chu aphatna lom lom e kadingin ipi dinga hiti phat ham. Aphatthei bohna chang jong chang tah jong kahi poi. Lim le mel a sei dingin jong mi vet thei jong kahi poi e. Chihna themna jong kanei poi, sum le pai jong imacha kanei lou hi. Hinla Pathen in kataona asana tuni chan geiya hahsa pumpum a kadin thei hi. Tuni chan in jan hi apat a imacha ti thei lou pa chu, che le vah thei lou pa chu, Pathen in tuchan eitousah thei. Henu Pathen aphatna lom lom e. Pathen chu ipi dinga khat kipa. Pathen holte dingin, Pathen belte dingin alampi um e, lungkham hih uvin. Pathen belte dingin alampi um e, lungkham hih uvin. Insung genthei jeh in kalhasam mite lungkham hih uvin, Pathen bel phot phot un lampi um e. Sum le pai nanei lou jeh in lungkham hih uvin, Pathen bel phot phot un lampi, Pathen kabel phot phot a tunai damna eipeh a katou thei ahi ti hi kaseidoh nom ahi. Pathen phatna hi gel teng ahile koi mi lhisoh lou thei ding ham. Pathen phatna geldoh lou a, alhisoh thei lou pa chu Pathen phatna amudoh lou ahi. Alhi hung soh thei kiti khat Pathen a hung kingaito ma lungneng ahung tho teng ahile Pathen in alungsung atongkha e ati ahi. Hijeh chun nu le pa te ho nalunggel uvin lang, chate dinga lhisoh hel a, mitlhi long hel a natao teng ule Pathen toh naki connection u hoi ahi. Hima Pathen a dinga mitlhi long a natao lou teng ule nachate jong lamvai ji a, insung lamvai ji ahi. Hijeh chun nu le pa te hon chate khokhahna langa jong, boi, hiche hi nabol ding, Pathen a dinga napan ding ti chu hahkhou a khokhah ding ti kadeisah ahi. Chuteng le school lampanga kasei dingin ka principal pau in tunin jong hoitah in thu eiseipeh in, aman eihatilkhouna hi kidang ahi. Loupi ahi, kadalhah thei lou ahi. Sir, neitilkhouna ho hi ken kalunga kamil lou ding, kajo chan a kajui ding, kajo chan a kanung nei back up ding kati ahi. Hijeh chun kasei bang bang in eibolpeh in, sir, ipi nadei am, ipi kabolpeh ding ham atin, sir, ima kadei poi, ipa neibolpeh in aphaset tai. Nangin neitilkhouna le nangin neithumop ho hi kadingin aphaset tai. Hijeh ahi, hitobanga holy marriage ho jong lunggel jong hi kinei a, kigonna jong hi kanei thei hi. Sunday school a ka oi apu neitilna, ka oi anu in eitildohna, khanglai sunga, houbung sunga Reverend Pastor hon eitilkhouna. Hiche hi nanga dinga hinkho hoina ahi, kapate ho, kanute hon eitilkhouna. Sumil lou hel a tuni chan geiya eimapui a Pathen in damna eipeh a holy marriage akibol thei ho hi keima chih jeh ahipoi, eina taopeh kanu kapate ho, houbung lamkaite ho, youth club lamkaite ho, achuteng le sah le kinga ku kanaote ho, amaho jal a eiho hichan hi kadindoh thei ahi ti hi kaphongdoh nom in ahi. Keima a konin bet dingin imacha bol ding kanei pon, peh ding jong kanei pon. Chuteng le seipeh thei ding jong kanei poi. Hinlah ken kabol thei pen chu, hoilai mun in jong leu hen, hoilai mun in che jong leu hen, Pathen tailou ikilepna diu aumpoi, ikinemna diu aumpoi, Pathen a kinem phot phot utin, genthei ni hahsat nin jong Pathen a kibel phot phot ute ti hi kaseidoh nom, kaseidoh thupi pen ahin. Keima a dingin kagel in ahile, hahsa kasah in. Kanu le kapa dingin jong hahsa kasah in. Ka u kanaote ho chan dingin jong hahsa kasah in. Hinla Pathen chun hahsa sa ho jong damsel a hitia hi apuilhung jia. Twipi San a kan u chu hahsa ding ahi, ahivangin Pathen in apanpi jeh chun, nomsel a kan thei hi chu tabang chu. Hahsat gentheina a jong Pathen nabel phot phot ahile nalungmong ding ahi. Min imacha nagel hijongle Pathen toh nangma kikah a hoi ahile nalungmong ding ahi. Tun bang koimacha, imacha jong eigel poi, alangkhat in. Chu khu ipi ham tin jong imacha jong eigel poi, amavang Pathen in eiumpi ahile lungmonna lhagao eipeh jeh in akilungmong ji, lhamonna akinei ji. Amavang sum le pai tamtah nei in, jeep le car tamtah kinei hen lang hijongle, Pathen apan lou ahile lungling launa akinei in, chuteng le lungthom hauna akinei in, hiti chun tamtah in hahsatna boina ahung ji e. Hinla Pathen in aumpi te le, Pathen in achin jing mite ho, nu le pa te ho, khangdong te ho chu, Pathen in aumpi jing jing e, adalha poi ti hi kamu jeh in Pathen kathangvah e. Tuni hin kabol nom tamtah um in, kasei nom tamtah um in hijongle, tou jong nakhop diu ahitai, tou khop soh kei diu ahitai. Hijongle, khop nunga jong kicontrol teitei a, eitoupeh nalai ho hi, eingailu mong mong ti vetsahna ahi na. Neingailutna chung uva Pathen in le tamtah in phatthei naboh hen. Pathen in angailu te ho, phatthei eiboh ji bang hin, alungset te ho, phat pha apeh ji bang in, phat pha phat ho eipeh kit u hen lang, hitobang nikho hi ichateu chung uva lhung cheh hen, kati ahi. Ichateu soh u chung gei a lhung soh thei dingin nu le pa te ho Pathen in phatthei boh hen kati ahi. Hiche lai houbung a hin Holy Marriage kibol hen lang hile, akot hi kihong phot phot hen lang hile, anungsanga hung khanglen ding kanaote ho hi khat beh ahung kigong thei ding em ti lunggel kanei jeh ahi. Neilou sansan, panlou sansan a kabol ahi. Kanaote hin vettan tah thei a, kamasanga ka u te kanaote hi banga hu, jinei chanei gam tauva, Holy Marriage jong abol louva, vettan ding jong umlou tile, koimo ding. Houbung jong kimo thet ahi ding seh a, amasa lamkai ho jong kimo ahi na. Hichun, oho, kanaote hon, iham tia lhinglel lhasam jong lang eivettan thei uva, Pathen min loupina dinga. Aman jong abol ahile ken jong anung kajui got ding ahi, kalamkai khat in. Ahilou ahile ka upan, kanaopan abol ahile ken jong kalamkai ding ahi, Pathen min a atiuva. Pan hatah a alah theina diuva, tuni hi akot kahon peh ahi, kati ahi. Khuti lou hile kei jong mi genthei kahi jeh in kabol jou lou ding ahi. Hijeh chun kihambol hamham a kabol ahin, kanunga hung jinei ding kanaote ho jouse kiphalam lou hela Pathen a dinga ha panpan a napan diu, pan hatah a nalah diu, lungpi khol tah a napan diu, ha khol a nakikhol diu, ha toh a natoh diu, itoh diu. Chuchu alampi Pathen in eigon peh ding ahi. Apang loute, atong loute, Pathen in jong apanpi deh lou ahi, thengbet a sei a. Mi kihambol ho Pathen in apanpi ahi. Mi kihambol ho Pathen in avetkol nom ahi. Kihambol nom lou, mi thase ho jong Pathen in apanpi nom vanga apanpi thei lou ahi. Kei lunggel a chu hijeh chun kihambol ding, eima struggling hat bol ding, ipi lampi dol a hi kabol ding ham ti hi kihambolna hi apoimo mama jeng e ti hi kasei doh nom in, chuchung chon a chun tuni a hi, marriage kina la la dinga vahchoi la satna tampen jong hung hi mai thei hi. Asanga tamjo jong ana um kha mai thei hinla tuchung hin vahchoi la sa hi atamin, kei vahchoi la hi akisah ging phot ahile kalha among e, kalung among e. Hijeh chun vahchoi la eisahpeh ho jouse kalung among soh kei e. Athem soh kei uve, athem poi ti ding um poi. Pathen loupina dinga kam khat kam ni asah doh jong chu kei a dinga loupi kasah val ahi, pha mama kasah ahi. Hijeh chun ahung kalsong jouse, invited artist ho hi, kakipah mama jeng in achunga kipah thu kasei in, chuchung chon a chun vahchoi la hi nakin ni teng le, vahchoi la khat beh sa nge ti hi kaloi kapai hi more than 15 lang ho um ahi. Min nakin nikhon thilpha nabolpeh nge katia angai poi kati di chu kei a dinga very sadness chu. Hithei lou nop lou na. Ahivanga chu, ipi ti kagel ding ham o, kamasang lang jong kavet ngai, kanung langa kanaonu nung lang jong kavet ngai na. Kanaonu nung langa jong, he u na vahchoi la nasahpeh nge ti jong um hi chu o. He, vahchoi la jong sah da ven lang hile thei pon ti kati thei tapoi. Henge boi, henge golpa, henge he o na. Khanvet toh ding ahin, iham tia. Namin ahung jao kha tou ahile Pathen min in lungmonsah hih in, lunghang hih in, program a vahchoi la jat jat chu kigong doh thei lou ding ahi na. Kati in, tua vahchoi la eisahpeh cheng hi ken. Kangailut deh set jeng jong chu ahi deh poi. Tahsa le lhagao a eina houkhah ho keu se ahiuve, athengbet a sei a. Tahsa le lhagao a eina houkhah ho le, tahsa le lhagao a eina vettuh ho. Ken ngailutna kahaimil thei lou hi, kakipah nikho a nangho kahaimil lou ding ahi tia hi, kakou ahi, nahung soh kei uvin Pakai min in, kipah thu kasei in, chuchung chon a jong hi kaloipa Minlal jong, next month a or Akit a khu ama jong holy marriage ding ahi e. Keiho hi kakilop u hi a, theng vin a sei a. Holy marriage a kakilop u hi na. Hiche chung chon a chun kadammo kabeisei teng jongle, eihung a eihung taopi ji hi. Nadamna ding thao ho jong eihung nu ji hi. Pastor vang chu hichan dinga katahsan poi la. Na, pastor ahipoi, ahivanga chu. Nadamna dingin thao ho nakinu hen lang, nataopi inge tia eihung taopi ji hin. Chunga hi kahaimil thei lou. Kanopsah ni, kagenthei ni, kakipah ni hoa nang hi kahaimil thei lou ding nahi tia hi, ni kaloi kana nei hitan, aman jong kasei banga chu, lhakit kit khu teng le Holy Marriage Pathen mina anei ding kigo ahin, taona geldoh hitiuvin, aman jong Pathen vahchoi la khat eisahpi ding dei chunga kadei hel ahitan, hichun amin Dominlal ahin, aman line sahpi intin, hiche ahin sah chai teng ahile, ken kaki invite ho hi paper themkhat khat kaga hopdoh nom in na, hiche ga pedoh in kati chu kaphat chai neo hung tan tin, tuhin kaloipa Dominlal, eingailu pen, eikhohsah pen, kadammo nikho a, eive, hahsat kagenthei nikho a, mitlhi lung a hung taopi. Go damloi loi. Natoh ding natham ding atam e, ipi dinga nadammo ji ham? Eitia, eiti kho ji. Ipi dinga nadammo ji ham, dam tang, dam thei tang, natoh ding nachih ding tam hi le bol tang ati. Eingailu mong mong hi kahaimil thei poi. Hijeh chun ama hi Pathen vahchoi la sah dinga kakou ahi. Hijeh chun tuhin kaloipa Dominlal in Pathen vahchoi la eisahpi intin, jou teng chun kaphat nung kichai ding ahitai. Tuhin ama, kan tak, pa toh. Kikhutsan louva keiman keima phat a kaga peh son ahi, aman phat kilah tan phat. U Govin ahin sei le, kiletsah hung um chom in, ima jong kahi deh pon. Masanga hin, neocha khat la kasah masanga sei ta ding le. Masanga hin Saikul lang kana um khom in, hiche lai chu, kei jong, ju le sa kham thei a kana kingolsah lai hi. Ana kingol sen Pathen lam lam hung ni khe pha pon. Hitichun hinkho ana kimang in hijongle, Pathen in kahinkho eikiledoh sah kit in, kajo kham kham a chu Pathen na toh ngai tia hi hung kipe khe ti chu keima chan neo khat a seidoh hitin kakipah in, U Govin la sah ding ahin sei a chun. Kei chun jingkah langa chu hi U Gov sah da tang kati, mi jong atam in program chu kavet le artist jong atam in amahon chu avea velang kou thei hin tia chu kagel in hijongle. Ama ngailutna neitah phat in peh le ama chung kipa thu kasei kit in ahi. Pathen in amani jong, aloinu toh, ajinu toh ti ding dan tan tin, upa ti ding dan ahitai tua kona hi. Amani jong Pathen in amalam pia phatthei boh intin, cha le nao lang hihen lang, sum le pai lang hihen lang, ipi lam pang hijongle inchen a semna hon a, Pathen in phatthei hin boh jing tahen ti chu phattheina thu kaseidoh ahi intin. Alai jong hi ama na hin kilhen mama in jou in lo khan ahung hin sa tan jong le, avel a kahin sahdoh kit ahi intin. Loi dong a jouse chun adinsah uvin, kei vang hin dinsah tapong kating. Lelong lel khop mai mai hon tan tin. Eina topi uvin tin. Kahin la sah ding chu ahile phat le nikho ti la chu ahi. Pathen in phatthei le tamtah in boh hen, ken vang imacha peh thei kanei poi. Ka phat ahi achaina ding lam ahitan, tunin phat chaina dingin. Tunia eingailu a hung kalson, ka sopi ka u le nao, ka pi ka pu, insah inlang ho, chuteng le muntin gamtin a hi pachan a hung kalson ho jouse chunga, nachung uva kipah thu sei joulou ka phongin. Chuteng le ahung kalson theilou a message a eithot a kipapi eiti ho chunga kipah thu ka phongin. Chuteng ahile, tem dinga lom tahtah kana sei khalou, kana he khalou, ka gol ka pai, ka nu ka pa, ka u ka naote ho jouse jong Pakai minin nei ngaidam uvin lang. Khonunga kingailut be cheh na hi jo hen. Isuhkhelna a konin kingailu jo cheh ute ti hi avelin ka ga phongdoh nom kit in. Chuteng le thali junga eipanpi, ka gol ka pai, ka u ka nao, ka insah ka inlhang. Chuteng ahile, ka houbung mipite ho, ka khanglai mipite ho, chuteng le ka jut ka lat mipite ho, amna boncha chung kei uva, kipah thu sei joulou avelin ka phonge. Keiya konin phattheibohna mu ding kinem hih uvin, imacha namu lou diu ahi. Amavang Pathen a kona phattheibohna namu diu chun lentah a jaltah a Pathen in nahoupi diu. Pathen in napeh diu joh chu Pathen koma ka taona thupi pen ahi. Hijeh chun tahsa damtheina, lhagao a haldohna, chuteng le society a khandohna ahi theina dingin tunia hung jouse Pathen mina phattheibohna le Pathen loupina ichung uva alhuh theina dingin Pathen min kisunem utin, Pathen bel jing utin ti hi kavailhahna nom ahi. Chuchung chon a chun, tua artist a Pathen vahchoi la isahpeh u hi, ithem thei soh kei uvin, athemmo ding koima aumpoi. Pathen min loupina dinga sa jouse chu Pathen in them asah jeng ahi, chutobang chu kahi. Pathen min loupina dinga nabol chu Pathen in amanchah le athem nahi jenge. Tichun kathem poi kiti hi, min nang nathem soh kei uvin, amasapen in nungah Nemboi. Nungah Nemboi hi chu thilpeh hi, atom e, alham e ti bang tin eigel peh uvin. Pathen in phattheibohna chu sanga tamjo ahile phattheiboh ding ahi ti hi kaseidoh nom in, hiche nungah Nemboi hi kanao Boineng in eipeh doh peh le, kaga deisah e. Abana, nungah Nemboi, Nu Ningboi, um le. Nu Ningboi. Henge, Nu Ningboi jo. Na, ama hi kakhang lai kakhompi, thu le la kakin kilamkaipi, Pathen thu a eitilkhou ahin, eilamkai ahin, aman jong Pathen jalin Holy Marriage abol in kakipah hon bale, hijeh chun ken kahaimil thei poi. Hiti mi ho hi kahaimil thei lou hi athem beh a sei a. Vahchoi la sah jong athem in, Pathen thu jong eitilkhou in, gollhang hinkho a jong tamtah a eina lamkai ahi athem beh a. Khanglai lama jong eina mapui hoi jeh a ama jal a, kahaimil thei lou jeh a Pathen vahchoi la sah a kakou ahin, ama chunga kipa thu kaga sei e. Tuin abanin, Pathen vahchoi la eisahpeh u Pa Thonglen, Hepa Thonglen, seh tah in chuni hi thilpeh hi hung lahpeh le kanom in, asum in atam poi. Aju in kalhum e ati ding ham, ati dan hin asum in katam e ti ding ham. Hibanga Pathen a kona phattheibohna hung lhung ding pa chu na, nasa ahi o. Hiche hi mi macha ahipoi, Pathen a kona phattheibohna hung lhung ding pa. Ana kinem uvin lang, maban in jong macha jing min leng ta ti hi pa. Abanin kagolpa Domilal. Ama hi, ipi got jong le nom mong mong lou, ahilanga. Nangin vahchoi la neisahpeh ahile, kei ipi kahin bolpeh a, imacha kabolpeh thei lou chu la. Chubeh hi, imacha hi hijongle, nachadon a nikham beh a nakilah ngai chu me. Min thilpha ibolpeh a, um geh gu a kaum dei chu kei a ding ahi thei lou hin na, atom e tam e nati lou ding e golpa, lungthim a Pakai mina neikilahpeh ding hin na. Kaphat jou jeh a kabol ahi, nang sai poi o. Artist hon jong judge bep bep hita dinga mi nakou u ham, ahilou ahile kin bol ham nati mai thei u ahi. Hiche chun gel hih uvin, Pathen in phatthei naboh diu ahi, Pathen phatthei boh thei mi um ahi. Hijeh chun aumsa jong galamang ding thei, umlou jong phatthei boh a tamtah so ding thei, Pathen natahsan uva ahile, hiche sanga ho jong Pathen naphatthei boh diu ahi ti hi. Avel vel a kaga vailhah na lung hin tin, lungthah louvin, min nakouna chan uva ahithei dingin get ready sa mun jing uvin lang. Pathen mina kalsonna lampang a pan in pang uvin. Pathen a ikalsang seh mun lai chan a ihinkho nom ahi ti hi. Artist ho jong avel a keiho sang in them jong le kaga khat ahin. Chan chu kasei thei hin tin, seikhel seival Pakai minin neingaidam uvin tia avel a kaga nei ahi. Chan chu kaphat neisun hin tin, kachaina dingin. Kolam hin ken kimupi tan tin, ang nom lou hin tin, all in ana kimupi tan nge, chan chu kei phat tan tin. Phat achaina mong mong a dia phat um kha na, phat kha taona. Pa Kamthang in eineipi diu ahin. Hiche lai kin phat, kichai phat kha taona le, in langa an kong a dinga phat taona, an neh taona, akop ding ahi. Hiche aman phat in lut ta leu, phat kipa um inte, ama i kou tauve. Pathen henga tao ding ve. Hatchungnung hingjing ka Pathen, eingailu uva. Tuni naote ni kichenna kin thengte ho. abul a pat a achaichan a phat nei voppi uva chai thei a kan nei piu ka Pathen nangma ka thangvah uvin ahi. Nangma phat chai thei a nei koi nau chunga kipa thu sei le ka kikhen nung teng u jong le Pakai ngailut an kong insung mite hon ka insem nauva hin ane ding jouse nangman na khut thenga na hin boh ma phatthei nei boh uva, kingailutna, cham lungmonna, damtheina, ahi theina dingin na phatthei boh ngaichan na koma ka taovin ahi. Ka khelnau nei ngaidam un lang, ka taona te ho lungsetna nei sanpeh ding uvin, hatchungnung ka Pakai Jesu Christa min theng kona ka tao ahi. Amen. Semtil a pat, nu le pa janggop nahi, guikhao bangin lungsetnan hin lhungin. Kitahna bu lhingin ahung lhung kit ta. Lungtup molso dinpa anga nading lhon ta. Pathen janggop hihen, tunia kichen nahi. Houbung lungkim hen, phatthei kim chang lhon o, mang bei khut jem bangin, lungset mang bei hihen, Pa anga kitepna thucheng lhon, lungsung a cham. Tuna hi nangma hitia kicheng sung Pathen janggop ahi natoh kilhon a, tuna hi hiche in hi, thi channa dinga kahahsat nin ahilou le kanopsah nin hiche in hi dalha pong katin. Na Pathen chu ka Pathen hintin, na phung chu ka phung hintin ti hi na kitepna hinam? Amen. Kipa um kasa jeng e. Tuin kilou lou tiuvin. Tunin hiche ka mounu hi nidanga ama hi phung le chang thua kipgen ahin. Tuni hi hinkho thah kapeh ahitan. Hiche insunga hi athi chana aloipa toh umkhom dinga kakoma Pathen mina kitep jeh in Pathen min kathangvah uve. Tuna hi aphung hi kipgen hitalou ding ahi na. Tuna hi singsit hita ding na. Hichu mipi ho hetna kaga sei thei. Tun tahsa damna toh, phattheina toh hung lut un lang cha khu, apupa, pun ga sip tu. Tuin insung lut in tinu, insung apupa, vaipo pupa, na, ngailut tah a, ini nei kipui lut tah, ai, nangma mou hita ding. Taona. Tua hi apupa ngaina tah a, vaipo pupa hin ama hi na. Pathen sathau nu pa khat hin aman. Mounu le mopa dinga insung ya taona i hung nei ti ding ti. Ichai le, phat chu ichai. Tun ama phat la pileng phat te. Lalpa ka Pathen. Ka tupa Molin. Insung miten le hom thou mama u. Kei a pun le ka hom thou. Nangho hepina le lungsetna jal in, nitin a nama le pui hi kipah. Lalpa peh thei bang bang a kanei. Jacob in achate amalsom got in, ken le katute malsomna namin in peh kanom ahi. Lalpa katupa Boilin, khovel gam alona hin, chi sun tamtah sung ding. Noiya tingler jat, chunga aksi jat, gol a nangman suh. Lalpa anu, apa, insung mite le api apu ten kahom pho nau. Nangman tuni hin eihetpi in la. Nu le pa te, insung mite, pi le pu te ho, thomhao tah maiya, hom tho tho mai. Nam loupi tah in Abraham nasem got in, nam loupi hon sem le chun ti hin, la panpina kadong ahi. O Lalpa ka Pathen, tusun hun a hin, je katupa Boilin te nupa hi, damtheina te, hiselna te nama pun la. Khovel gam a khosak nauva tasam lou dingin, adoi angai teu nangman ahun nape jui dingin, la panpina kadong peh kit ahi. Lalpa, ji le pasal a kihetkolna uva hin, khovel gam a boi thei, haksa thei, ahilouleh thil chom chom in achoboi thei te lah in, Lalpa, tunia nangma selou in, lamin a gomna hi heijing thei dingin, amau puiyin la, insung nom, Christian insung nom teu asemdoh thei dingin, Lalpa nangin panpi jing dingin le, la panpina kadong peh ahi. Pa Pathen, tu jingkah le tusun hun a hin, je insung hi, monu a kipat a malsomna tamtah lunglut thei dingin, ama kisingsakna le ngaitona te nangman hetpi dingin le, la panpina kadong peh ahi. Lalpa, in chen lou chen khosakna thil bangkim a te angaito jing lai u, damlou hitan thu, ahilouleh thil chom chom in achoboi thei te lah in nangman vengbit peh in la. Bangma chotboitu le suboitu um kei louva, angaitona te supiting thei dingin, Lalpa, nangin panpina in la umpi jing dingin, ka Lalpa Jesu Christa min in kahung dong ahi. Na ding lhon ta. Pathen jam gop hihen, tunia kichen ahi. Houbung lungkim hen, phatthei kim chang lhon o, mang bei khut jem bangin, lungset mang bei hihen, Pa anga kitepna thucheng lhon, lungsung a cham jing hen. Christian insung, nung Pathen chenna insung, sin dia kitepna lhon ga sutei din. Pathen hatna songin maicham sem jing lhon in. Malam hinkho a Pathen in umpi lhon o. Pathen jang gop hihen, tunia kichen ahi. Houbung lungkim hen, phatthei kim chang lhon o, mang bei khut jem bangin, lungset mang bei hihen, Pa anga kitepna thucheng lhon, lungsung a cham jing hen. pha hung hi din, son le pa in na phung vuh lhon ta hen. Tunia kichenna hi hing jing jing hen lang, Pathen gopsa chu leiset mihem ten khen da hen. Pathen jam gop hi hen, tunia kichenna hi. Houbung lungkim hen, phatthei kim chang lhon o, mang bei khut jem bangin, lungset mang bei hi hen. Pa anga kitepna thucheng lhon, lungsung a cham jing hen. Pa anga kitepna thucheng lhon, lungsung a cham jing hen.